No, halo. Fajna koszulka, nie? Jak to się go do żonobika, czy jak to mnie? Nie, ciepło jest tak, że normalnej koszulki nie ubieram, bo zaraz by była cało spocona. Dobra. Nie, czekaj. To muszę... Siemanko. I okej, ja?
Ajajaj. O Boże. W brodzie nie, ale w koszulce ja. O, masakra. Tak, co u was słychać, jak tam przeżyliście dzisiejszy dzień? No, u mnie chyba też było podobnie. 30 coś. Oj, oj, oj. Co, ty dopiero Jezus Maria. To ja ci wąski współczuję. Ej, kurde. A mi jakoś nie przyszły Nie wiem, ja muszę... Napisz mi, jak będziesz streamował. Aha, bo tam nie ma. A czemu, kurde, Andrzejku, nie chcesz sobie na ten... Przez OBS-a se streamować na... Ty może na Twitchu albo kaj. Co się zaś stało? O, wiatr. O, burza miała być już, nie? Miała być burza, ale... ale nie wiem. O Boże, co? O Boże, karne nie chcę. Sklep gratisy. Okej, te gratisy są. Bo nie widziałem. Nie chcę jaj, nie robią. Mhm. Boże, sobie poczeka. No.
Nie trzeba dużo sprzętu. Mikrofon możesz, kamerki nie musisz mieć. Możesz na ten, z konsoli prosto streamować. Ja, że jest tam problem. Jest taki problem, że tam ty gierce co przełączysz gra, to będziesz musiał ją na nowo puścić. Co jeszcze? No jedynie co, ta przechwytywarka byś tam potrzebował, nie? Jakbyś chciał grać z konsoli. Idziemy na ten shipment. Ale nie no. Co do burzy włoskiej? To dzisiaj u mnie tutaj miało padać o 14. To więc z Nika nie jechali. Znaczy całe Kukos, jakby ci powiedzieć, no... Już tak... No właśnie, kolekcjonerem jest. No, spoko. Ja też nie wiem, ile będę grał. Już też późno. Moja też tam ryczała po mnie, że mogę zacząć wcześniej grać czy coś. A nie grałem. Czekaj, ja to muszę inaczej tu zrobić. To muszę dać tu. To muszę dać tu. To muszę dać tu. Tak. I moment. Bo ja potrzebuję...
Obejrzyj. Dobra. A konsola działo, to jest stary post z Instagrama mi tam wyświetliło, że mogę, o inaczej, że więcej ludzi z Facebooka jest niż na Instagramie i z tego mogę udostępnić. Ej, świnie jedne. Jestem za tobą. A shit, motherfucker. Strzelają do mnie. Ostatni magazynek. Jestem pod ostrzałem. Połowa misji za wami. Bądźcie czujni. Wrogi PSP w sektorze. Przeładowuję. Dobra, to mam. Przeładowuję broń. Linia magazynek. Wróg w sektorze. To wyprowadzenie. Granat ogłuszający. Dobra. Nadciąga wrogi pakiet. Nie, co tu tak podpikał trochę potem. Tak ja tak gram za głośno. Jak macie za głośno gra, to... Ach.
Ka on tu lotał. Kto go zabił? Aha. Cię kręcę cię. Dali ci pada nie zrobił? A czemu mi to tu kurde nie wyświetliło? Ej. A nie, wyświetliło mi. Dobra. Okej. Dobra, działa. Trochę z opóźnieniem, ale działa. Ojojo. Kuwa. Ten tam oszczał. Wojtek, ja? Dobrze go tam. Na YouTubie. Nie wiem, czy tam jeszcze jesteś z nami. Jednym punktem. Pewnie moim. Pewnie moim punktem.
Co, Wąski, dużo tam miałeś roboty, co tam dzisiaj było? Znamy obszar. Zabezpieczcie umocniony punkt. Przejmijcie i utrzymajcie obszar. Lucernę? Kuźwa, nie wiem co to jest. Rzucam zaczek! Aha. Patrzcie, strzelam w debilu! To są kody BSP. Demolicja! Wrogi BSP. Czekajcie. Stop, zbro... A. Kurna, co tu się dzieje? Kurna, ta broń nic nie strzela, ej. Wróg przeszedł w stan. Ja. Kurde, co jest z moją celnością? O ile ona kiedyś była, nie? Kurna, dobrze ciupią. Ja cię. O kurde, mi to sprzedał.
Nie wierzę, niż to przyceluje. Dość wąski miał co kosić, kurwa, o 19 ty. Nie przyleci no pa. Ciop, ciop, ciop. Kurwa porobione. Nie, ciop, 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 ciop. I dobre. Dziób, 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 dziób. Opie, i posprzątane. I dziób, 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 i kurwa. Bup, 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 bup. Już porobione. I ciup, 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 ciup. Opie, postrzelane. Obejrz, bup, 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 bup. Nie no, teraz się udało. I tup, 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 tup. Bium, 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 bium. Obejrz. Dziób, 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 dziób. Już opie, posprzątane. Kurwa, ja nie wiem co oni to mają za broń. Obejrz, już opie. Gotowe. Pras i opie posprzątane. Dziab, dziab. O Boże. I posprzątane, tak jest. Ach. Kurna. I mają te bronie porobione, pierun, wiesz czego to jest. Mam te obie. Patrzcie. O, pie, cyk, cyk, o, weź. Kurna. Aha, bo mam nie. Przy takiej pogodzie to na piątek będzie git do kieszenia? Czy do koszenia?
Nie, czekaj, coś już zmienia. Shipment był i co tam jeszcze? No obejrzę co mają. Boże, sorry. Wąski, sorry. O takie kiszenie chodziło. A, to rozumiem. Padasz hardcora, no czekaj. Okej, to był ten hardcore. O, jest. Oj, dobry. Jademy. Na twoja odpowiedzialność. Kuźwa, ale by się tu jakiś wiatrak przydał. No, jest tam jakaś aktualizacja 3 giga. Tam przy tym moim internecie to się szybko pobrało, ale... Cele w polu widzenia! Rób! Rzucam granatę! Rzucam granatę! A, tam jest z tamtej strony. Dawaj. Pan. Dwóch tu było. Łocie, panie.
Ach, nie trafiłeś. Kurde, nie zdążyłeś, no. Ajajaj, nie umiem. Kurde, ten auto-aim by się tu faktycznie przydał. Jak do mnie to więcej niż 10%. Ciulu. No wyjrzyj go tam. Cholera! Trafili mnie! Nasz PSP w powietrzu. W sektorze. Połowa misji za nami. Walczyć dalej. Przybył wrogi pakiet w obszarze. Ajajajaj, ale się dałem. O, Sojuszniczy BSP aktywny. Nasz pocisk manewrujący zestrzelony. Nasz PSP w powietrzu.
Kuwa. Sam siebie trafiłeś. Ajajaj. Nami wrogi PSP. When you hold me, there's a place I go. Oh no. Świat na moją pozycję. Tak jest, PSP jest na miejscu. Oh no. I have to see to believe Wrogi PSP. A mać. To jest moja broń. Ciul. Przeładowuję. Misja wypełniona. Dobra robota. there's a place I go. It's a different mind. Kurna, no. To akurat nie było jakiego, ale... I get lost in a different mind. Ale kurwa, tabela, obejrzyj to. I na 12 śmierci, jakie KD. Kurwa. A wąski chłop wymiata. Jak wymiata? Dzięki. No nie wiem. Jakoś się coś opie... Żonobijka się, rozumiesz, opie... przykleiła i... Opie... Rozumiesz, kurwa. Opie... Opie, kurwa, no. Coś tu padać. Ale nie, powiem, no. Nie wiem, co się stało. Dobrze też znów ta mapa, także... Albo inaczej, może nie dobrze, ale dość tak, dość tak. Zabawa bronią. Aby wygrać, likwiduj cele każdą dostępną bronią. Tak, jeżeli mamy na mosta, to dzielę z City Zero. DJ Kaczy. Już niedługo w telewizji, niebawem. Czekaj. Aha, my to gromy, ja. My to gromy, a ja śpię. Ciur, kurwa. I mapy nie lubię. To wam powiem szczerze.
Co ja to mam za broń? Najsłynniejsza bania w Polsce. Za te 15 baniek. Cisza, cisza, cisza. Radom miasta! A, zabawa bronią. Ach, kurwa. Dla tych, którzy już mają banie. Bania, bania, bania! Johnny Montana, siemanko na YouTubie. Zapraszam na, jakbyś chciał, na Kika, na Twitcha, na Facebook. Jademy na wszystko. Rozumiesz? Jademy. Na wszystkim. Do rana. Pistolety. Ja pierdolę. Dla chłopaków z filtrowej i magistratu, tymczasem również. Na uwaga, załoga Kowali. Pod koszulkę mam i w niej śpię. Naprawdę. Piękna jest, z wisienką. Tutaj właśnie dostałem. Takie pamiątki zbieram jak zawsze. Dla całej załogi Kowali. Kurna. Za dupa rozczeć. No właśnie, i to jest najpiękniejsze w tym zawodzie. Jadąca wiara. Ciul mnie. Od ciebie? O ty świnio. Już nie pamiętam. Dla załogi Kowali zapamiętam pod koszulkę. Ej, to się nie liczy, to jest... Najlepsze jest tym Ja z tego tu nie wyleza że teraz. nagrani na podkoszulce. Weź pigułkę. Siema Johnny, siema. Pyta, o co tam chodzi. Weź pigułkę, zobacz. Na Kiku obejrzyj. Widzisz, nawet cię bocik pozdrowi. Kurwa, nareszcie. Fuck. Ła, kurwa. Kurwa, Hukos, ty to widzisz? Rób kurwa klipy, bo to jest niemożliwe, nie?
Ja pierdzielę, róbcie z tego klipy, nie? Porażka, ale kurna, jak mi to tam wlazło, ty. Jasny gwint. Pięknie mu sadzi. A ty, Johnny, na więcej platformach? Tak, jo? Bo ja ci powiem, znodłek właśnie poradnik na tym. Na YouTubie akurat multistreamów. Na jedną stronę idzie, trzeba się tam zalogować i możesz ten... Jak się to nazywało? A, żeby się na Kika przenieść. Aha. Aha, co ja tu zrobił? Kurde. Johnny, sorry. Czekaj, no. Co ja miałem za broń przed chwilą? Ta nie, to nie było to. Albo to było to. Nie, to nie było to. Kurde, Johnny. Jak się to wyciąga? Dlaczego ja tego nie miałem ten? Kurna. Pozostało 30 sekund. Wróg przy celu Alfa. Przejmują punkt B. Bo chciałem kliknąć, żeby ciebie dodać do tego. I kuźwa poddupczył te. Przepraszam bardzo. Sojuszniczy BSP aktywny. Siłki wroga na wyczerpaniu. Kontroluje wszystkie cele obojętne. Ja to jeszcze tego nie ogarniam. No, brakuje tu moda. Jak ja to mam cofnąć? Przejmują punkt A. A już to masz zrobione. Dobra. Idziemy grać. Już jak ci tam wcis tego. Sorry, ale nie wiem właśnie jak z tego
wyjść, żeby to wyciszenie ci wyłączyć. Zostało 60 sekund. Atakujemy cel Alfa. Zdobywamy punkt A. Nie, co? Wróg wyszedł na prowadzenie. Kurde bele. Jesteśmy na prowadzeniu. Zapomniałem sobie o jednej rzeczy. Drogą kurczą się rezerwy. 30 sekund. Kurczą wam się rezerwy. Zdobywamy cel A zabezpieczony. Został jeden cel. Objęliśmy prowadzenie. Zdobywamy punkt B. Alarm działa. Czemu nie masz pomysłu? O Boże. Znudziło ci się granie. A palko tu jest. Czemu ja cię nie słyszę? Halo, palko. Czemu ja cię chłopie nie słyszę? Mm.
Słychać mnie? Holko. Nie wiem, czy oglądasz streama. A czekam na Hukosa, bo jeszcze Hukos ma dołączyć. A nie wiem, czy on nie jest na Discordzie. Nie liczy się nic, czekam na ciebie, otworzę ci drzwi. Taksi, już i do mnie wróć. Grajcie, no dobra. Bo znów brakuje cię tu. Nie liczy się nic, A czemu my nie mogłem grać razem? otworzę ci drzwi. Weź to taksi, i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. Wydarzyło się już tyle, że spokojnie mógłbym tylko leżeć. Mimo, że nie urodziłem się w dżungli, budzić się wciąż będzie zwierzę. Przywiozę ci wiele zwierzę, nie tyle samo nie do powiedzeń. W drodze do ciebie ten taksi się z tym wszystkim zderzę. Ej, one night, Pancho Meira, życie ze mną jest jak na feriach. Zbyt jesteśmy niepoprawni, by nakręcono na serial. To szalona loteria, czy na pewno będę twój dziś? Nie mogę nic ci obiecać, ale zostaw otwarte drzwi. O, masakra. Sensacji, napiętych relacji, ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj co chcę, Po 14 latach zmieniłeś robota, ja pierdolę. gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie. Już mam wyłączone, dzięki Hus. Ten... jak się to nazywa? Ja czekam na ciebie, Kurde, powiem ci, że... brakuje cię tu. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie. Otworzę ci drzwi. Weź to taksi i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie. Otworzę ci drzwi. Weź to taksi już i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie. Otworzę ci drzwi. Weź to taksi i do mnie wróć. Ja czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. Dobra. A który tam miał broń? Czy ktoś pamięta, jak ja wziął broń? To było to? Już nie pamiętam, czy to... A wąski miał grać, nie? Był. Johnny, to co się stało, żeś ty robota zmienił? A to nie... Nie ma ta broń. O, to było to? To nie było to.
Małe świnie. Kurde wele. Piwo też ciepłe. Nie wierzę, kuźwa, z czego oni do mnie ładują? Kukos, co ty tam robisz, co? No to mnie zaskoczyłeś. Muszę powiedzieć, żeś mnie zaskoczył. Jak miałeś taką ochotę, potrzeba. Siu. A nie wiem, Johnny, czy to było konieczne. Żebyś ty musiał tam pracować nad sobą. Mi się wydawało, że w porządku z ciebie, chłop. To chyba, że tak. To fajnie, no i no się... Aha, na szkolenie nakierował... O kurde, obejrz. Awansy, rozumiesz? Kurde. Dobra, ja muszę zmienić to uzbrojenie. Które to było? To nie był ten. Sojusznicy BSP na miejscu. Jasny gwint. Kurna, jak oni tu grają.
No to ci powiem, że Johnny, że nigdy nie myślał na tym. Chociaż wiem, że coś tam na pewno ze szkoły ciśli nam jakieś pierdoły. No to jest prawda, no. Co ty gadasz? Serio? Misja nieudana. Zostaliśmy pokonani. Skąd ty taką wiedzę, żeś Johnny połapał? A niby nie powiedział. No kurde, no. Widzisz, a gadają, że jak baba je w ciąży, to ten puszczać jej Mozarta albo coś, nie? Dobra. To nie była MP16. Która to była broń? Nie wiem, czy to nie było to. Nie, to nie było to. No ale powiem, bałbych się tego. Kurna, która to była broń? Jeb mnie. Powiem ci, żeby się bał hipnozy. Uwa! No, to była ta broń. Podjęliśmy prowadzenie. Jezus Maria.
i picobello. Kuźwa, ta broń jest dobra. A ten też, pak, z Panem Bogiem, hopie. Kurna. Johnny też ty odczytany. Jeb mnie. Co ty godosz? No zdarzyło mi się tak, że jechałem autem i nawet nie wiedziałem jakże dojechał. Aha. Nie wiem właśnie. Nie wiem, czemu się Johnny wstydzi i nie wejdzie na ten... na Discorda pogadać. Może u niego śpią wszyscy, wiesz? Był tam gościu. Mhm. Kurde, Johnny... Ha. Ogromna wiedza, ogromno. Poddać się hipnozie. Słuchaj, wszystko do ludzi, może tak... Kurde, zabił mnie. No. Kiedyś, że właśnie oglądał... A jak to było? Że była chyba... Aha, wiem co to było. Może trochę zły przykład. Ale autohipnozy bych się bał, żeby coś samemu się jakoś bez żadnej opieki. I no chodziło mi o to, że... Co to tam za artefakty są? Jebnie! Z jednego strzału zabił dwóch. To ładny odpaleniec. Johnny, chodziło mi o to, że... Key House. To chyba na Netflixie serial, ja? I to tam właśnie była dziewczyna umysłowo upośledzona, o. Kurde bele. I co się okazało? Ona była zamknięta we swojej głowie. Tu ciało było takie, wiesz... By ona była we swojej głowie zamknięta i ci tam bohaterowie znaleźli ten klucz, weszli do niej głowy i nią wyciągli stamtąd. Ją wyciągli stamtąd, już potem normalnie tego wszystko funkcjonowało.
Kuźwa. Ja z tego muszę wyleźć tu teraz. O, masakra. Oj, oj, oj. Aha. No to patrz. Sam prowadząc. Możecie zgłosić, wypełnić karteczkę, a później przystąpić do walki na scenie. Regresja? Kurde. I oczywiście stoi równoważnie. Już dzisiaj. To była ta broń? Nie. Gdzie są wasze ręce? Kurde. Kochani, pierwsze pozdrowienie dzisiejszego wieczoru dla Adima, dla spółdzielczej. O kurde. Aż mnie ciarki teraz przeszły. Ale wiesz co? Nie wiem. Kurde, no to jest już poważny temat. Takie rzeczy, czy... Chciałby się dowiedzieć o takich rzeczach, bo potem nie wiesz, jak można to zareagować. Nie wiesz, jaka to była sytuacja. To nie jest ta broń, kurna.
Ej, kajmy już w końcu lotemy, bo ja się stracił. Kochani, mamy kolejne gorące pozdrowienia od Anci dla wszystkich przyjaciół. Pozdrawiamy was serdecznie. Tam. Kuźwa, ten ma tam 31 tych naciskane. Kurwa, to nie jest ta broń. Która to była ta broń, bo mnie uiszczeli. A co, nie zagrasz Polski? Ja myślę, że zagrasz. A ten Johnny nie chcesz na tym Discordzie pogadać? I światło zgasło. Nie ma siły. Aha, no dobra, spoko. To zaś nie jest ta broń. A. Kuźwa, dostana piękniejsza. My wcięcia. To nie jest ta broń. Kurna, które to było? Piękniejsza. P16 to by było, chyba nie. O Boże. No nie wiem, czy to, no palko tu, kurde, cisty dobrze. O, pierwsze, obejrzyj jak to palko porobił. Muszę tam, jeszcze jakie KD obejrzyj. Mnie tu Johnny zagadywał. Adrian Sałatka.
Podatek od donate'ów i dochody z YouTube'a. No jak takie coś by miał, to i takie rzeczy mi się przydarzą, to będziemy dawać podatek. Będziemy płacić. Tak. Na razie z tego nic nie ma. Na razie niech mi zapłacą, bo dają mi pieniądze moje złodzieje. O. Obojętnie, Johnny. Tam wleź na jakieś te wspólne granie, tu jest... Aha. A ja nie wiem, czy tyś nie zaakceptował, tutaj u góry jest weryfikacja. Musisz się zweryfikować. Witamy na weryfikacja. Zrobiłeś, ja? Dobrze, no to tu potem... O, jesteś dla graczy, o super. Halo, halo, siemanko. Halo. Halo, halo. No, słychać cię. Słychać mnie. I co tam? A on ciekawa tutaj rozmowa na tym. Ciekawa rozmowa, rozumiesz, na czacie. Adrian się pyta, z czego się utrzymuje, jak nie z YouTube'a. Ja ci powiem, Johnny, mój image musi chyba super wyglądać. Nie wiem, ja bym tą brodę zgolił. Czy ja pracuję? Mam Nie, brodę, nie ale pracuję. Póki nie noszę. A gdzie to? Na Twitchu? Na YouTubie. Na YouTubie. Adrian, no to kurwa, rozwaliłeś mnie, nie? No a podatek to musisz przy jakichś zarobkach, a nie kuźwa. No, Przy takich kurwa... jeszcze ja muszę im płacić, żeby mi kurwa reklam nie puszczali, ej. Co? Och, Adrian. Ktoś mnie rozwalił teraz. Oj. Nie chcę mi się grać, kuźwa. Także ja jak pojadę, to poszukam sobie ten wskórzec, co znalazłem. Na sesję hipnozy pojadę chyba. A ja? A może mi się uda palenie dzięki temu zlikwidować. Chyba, że się sam nauczę. A, Johnny jeszcze ten Lukas jeszcze jesteś. Dobrze. Co? Siema. Siema, cześć Lukas. Adrian nie płaca za to. Ja mam ludzi od tego, co płacą. A, wiem. No co Andrzej ma za problem? Co go to obchodzi? Na jakie koszty żyjesz? No. Donate'a będą, nie? A nie tam się czepiać. Kurwa dupę zawraca, kurwa. No. Kurwa, bez donate'a wchodzi, pisze, kurwa, ja nie wiem, ej. No a Nanek musi zarobić na wypłatę dla młoda, nie? No. No. Oni myślą, że to wszyscy hop siup, tak o kurwa, włączasz YouTube'a i zarabiasz kurwa z miejsca. No, tak myślę, no. I już ci każe podatki płacić, kurwa, trzeba najpierw zarobić coś, kurwa. Żeby mieć z czego płacić te podatki, chociaż w Polsce to nie musisz wcale zarobić, żeby płacić.
Czekaj, bo ciebie palko nie ma, nie? Mnie też nie ma. Mówić jeszcze. No, Nanek, ja to z książek po prostu zacząłem szukać. Mam pewne takie zachowania, na przykład, nawet to rzucanie palenia. Chcesz rzucić palenie, tak? Postanawiasz sobie, że rzucasz palenia. No i wystarczy, że sobie to postanowisz, więc dlaczego znowu idziesz zapalić, tak? No Znaczy, to nie. jest chore, dla niektórzy nie potrafią tego zrozumieć. Dlaczego, kurwa, skoro sobie powiedziałem, że nie będę palił, to dalej idę, kurwa, i palę, nie? No, bo mi się nie... To nie Mi jest się, tak hop. znaczy, ja bym chciał przestać palić, ale mi się nie chce. No ale właśnie o to chodzi, że wiesz... to Do nie- nanuś zaprosisz? Już tylko moment, palenie. czekaj. Różne rzeczy ludzie mają problem z tym, żeby zerwać z nałogiem. Na przykład tam opowiedzieli taką sytuację, że rodzinka się wybrała na jakieś tam wycieczkę, na zakupy czy coś, nie wiem. No, I ojciec opisany był tak jak ja, jak dzisiaj. Wszystko mnie wkurwia, cały czas się wkurwia, rozumiesz, to tam, to sranto. No a jego syn to widział, cały czas ojciec wkurwiony, aż w końcu w pewnym momencie, jak już trochę to wziął tego syna i poszli na zapiekankę, nie? No i ten syn, 5 lat, siedział z ojcem, jadł tą zapiekankę i już widział, że ojciec już jest okej, że jest spokojny i tak dalej. I skojarzył to z tym, że on poszedł z nim na zapiekankę i wtedy ojciec już nie ma nerwów. I jak on dorósł, on ma problem z fast foodami, bo on kuźwa gotuje obiady, robi zakupy, po czym wraca z pracy i nie je tego obiadu, tylko zamawia fast fooda. I powiedział, że to jest kurwa chore, jak kurwa ja mam z tym zerwać, czemu ja to robię, to jest kurwa głupie, bo wypierdalam ten cały obiad, co ugotowałem do śmieci, a żrę kurwa dalej fast foody. No i się okazało właśnie, że pierwotną przyczyną jego takiego zachowania była właśnie ta zapiekanka zjedzona z ojcem wtedy, kiedy on miał 5 lat. To utkwiło po prostu, to się programuje w twoim mózgu. I ty musisz po prostu do tego wrócić i dlatego się stosuje hipnozę, żeby zmienić znaczenie tego zdarzenia. W sensie, że to, że ojciec dał tą zapiekankę, to nie chodziło o to, że go to uspokoiło, rozumiesz? Twój mózg musi sobie to zapisać na nowo, tak jakbyś usuwał jakiś plik albo edytował i wprowadzał na nowo, że zmieniasz kompletnie sens tej sytuacji i potem po takiej hipnozie powinieneś mieć już coś takiego, że nie masz już tego uczucia, że chcesz sięgnąć po tego papierosa czy po tego fast fooda, tak jak on, nie? I to gościu dobrze tłumaczył, nasz mózg jest jak taki Windows i są wgrane w nim programy. Ty musisz te programy, które ci szkodzą albo cię blokują, musisz je po prostu przeprogramować, czyli musisz im zmienić ich sens, tak jakby, nie? No i na przykład chodzi o to, że twój mózg działa tak, żeby ci zapewnić cały czas przetrwanie, więc on opiera się na algorytmach, nazwijmy to, że na przykład masz jakąś sytuację teraz i ty nie wiem, nawet jakbyś sobie miał wyobrazić jakąś sytuację, jak się zachowasz, nie? I nie potrafisz powiedzieć, jak się zachowasz, tak? Bo nie byłeś w takiej sytuacji. Nie wiem jaka, ciężko mi teraz powiedzieć jaka, ale jak nastąpi ta sytuacja, to twój mózg automatycznie wyszuka w tych odmętach swojego tego twardego dysku podobnej sytuacji z takie, które było bezpieczne. I to może być tak, że ty nie wiem, wiesz, i ty zareagujesz tak jak na to wydarzenie kiedyś, o którym już kompletnie zapomniałeś, nie? A to może być złe, bo ty możesz na przykład wpaść w panikę, albo na przykład, nie wiem, zmrozić cię całkowicie, że nie będziesz mógł nic ze sobą zrobić, rozumiesz? Różnie ludzie reagują na różne wydarzenia. I tu chodzi o to, że ty musisz, po to się ludzie podają hipnozie, żeby wrócić do tej przyczyny, która sprawia to, że ty się tak zachowujesz, nie? To wszystko jest w naszej głowie, no wiesz, jak jest w stanie hipnozy, to jedna półkula mózgu w ogóle nie działa, nie? W sensie nie działa tak jak normalnie, tylko ona jakby, tak jak ten autopilot, kiedy jedziesz tym autem, nie? To jakby przejmuje kontrolę druga półkula mózgu, ta podświadoma, z którą ty praktycznie normalnie, przeciętnie ludzie nie mają pojęcia, że kuźwa coś robią podświadomie, nie? I wiesz, stąd to się bierze, że ty nie pamiętasz później, jak się ockniesz, jak ty kurwa przejechałeś te 30 km. No, Bo Johnny, jesteś zamyślony poczekaj, bo nie? ten Adrian jest ciekawy, z czego się utrzymuje. Adi, no słuchaj, grom rozumiesz w filmach erotycznych dla dorosłych. Ty się utrzymuje, co go obchodzi? I no co ci mogę więcej powiedzieć? Nie będę ci tu na YouTubie dużo gadał, bo widzisz. Więcej ci mogę opowiedzieć, jak się tam zakolegujemy, bo w męskich filmach grom i to tam
Moglibyśmy sobie tam powyjaśniać różne sprawy, jakbyście Weź, uwierzyć. skończ tę dyskusję z jakimś kurwa imbecylem, jak ja widzę co on tu kurwa pisze. Dajże spokój z jakimś kurwa ciulem, kurwa niedojebanym, niedokształconym. A, Weź nie to, chcę kurwa, być to- Bana daj i kurwa na, bo to szkoda dyskusji kurwa. Kolejny jakieś kurwa... A, bo myślisz, Co że... to, kurwa, Słuchaj, chodzisz, ale tego bo to fajnie utrzymujesz? wygląda, wiesz, Sprawdź, broda nie właśnie, ogląda, żonobijka i on myśli, Ja że pierdolę. jakoś patola. Ja jest co Kolega ja nie bierze robię. żadnych leków, kurwa, bo nie musi. To jest kolejna rzecz, kurwa, którą nasz mózg by mógł zrobić. Moglibyśmy się leczyć ze wszystkiego. Kurde, ten gnój tam. No ja to ostatnio na net robię, po prostu czytam, wiesz, o tym, jak działa nasz umysł. Co się tam dzieje i co należy zmienić. No i stąd ten krok do zmiany pracy, nie? Bo doszedłem do wniosku, że kurwa ta praca mi po prostu generuje za dużo stresu, mimo że już wiesz, wszystko tam wiem i tak dalej, to się wkurwiam niepotrzebnie. I poszedłem na kierownika do sklepu spożywczego. I powiem ci, że kurwa nie pamiętam, kiedy przepracowałem cały dzień bez ani odrobiny wkurwa. I co tego też? No. No, to mam postać na kasie, tak jak w tym Gas Station Simulator, No. skanuję produkty, kurwa, poukładać towar na półkach, no i generalnie jako kierownik, no to mam tam dopilnować, żeby każdy swoją robotę zrobił, nie? I cała moja robota teraz. A tam przez te 14 lat to jest zapierdol. W takim Subwayu, chłopie, to jest kurwa non stop, jesteś Ale mnie pod sprzeda. presją. Cały czas musisz kurwa szybko, wszystko kurwa wiesz. Masz ani chwili spokoju. No. I tak to wygląda. Widzę, że pan Adrian Sałatka to nawet kurwa słuchać ze zrozumieniem nie potrafi, A, bo ja nie mówiłem nic o żadnej zaprogramowanej zapiekance, kurwa, to jest w ogóle śmieszne, co on to napisał. Weź, bo mnie po prostu wkurwia i irytuje, weź go kurwa wypierdol z tego czata. nie chcę tam pisze, tam pierdol, nie kurwa muszę ciul. czytać. Przynajmniej ruch jakiś jest tam na YouTubie. No. Albo przeczytałem książkę Psychocybernetyka i to jest o tym, że gościu był chirurgiem plastycznym, robił pracę plastyczną No. ludziom i nie wiem tylko tak jak teraz się robi, żeby po prostu, bo chcą być piękniejsi, tylko wiesz, no jakieś tam mieli szkody, nie? Czy jakieś deformacje po wypadkach, rekonstrukcja twarzy i tak dalej. I zauważył, że bardzo często u jego pacjentów, u których na przykład zmienił się wizerunek, no bo wiesz, tam naprawił im twarz, czy coś tam skorektował, No. bardzo często zachodzi u nich zmiana osobowości, w sensie wiesz, nie tylko zmiana ciała, tylko cała zmiana wewnątrz nich, w sensie, Mhm. że są innymi ludźmi po prostu. No tak odkrywają samo jak- nowe talenty, nie? Jak Ja wiesz, się muszę stracisz nauczyć noga, ręka, psychologii nie? Czy trochę. coś takiego. No Ty tak, już- tak. No Ty już nie jesteś... Tak, i o to chodzi właśnie, że i on to odkrył i napisał tą książkę, że właśnie to, jak ty siebie postrzegasz, ma bardzo duży wpływ na twoje życie, nie? Nie wiem, czy osiągniesz jakieś sukcesy, czy coś, nie? No teraz, nie wiem, w tym tygodniu może zamówię 2 książki na podobny temat. A muszę ten urlop zaplanować jeszcze. Ach, kurde, mina to było. Zniknął ten koleś. Nie wiem, go może moderator wyciszył. Znaczy, Nie wiem, czy Palko jest jeszcze na streamie. Wysłałem mu tam linka na Discorda, ale... no, nic, dziwnie myślą. Wiesz co? Ja do tego dotarłem, co się dzieje, dlatego że ja nie mogłem się gadać ze swoją mamą, nie? Mhm.
I ona mi cały czas powtarzała, że wszystko co ona robiła to było... Halo, Johnny? Halo, halo? No? Kurde, Jestem? zabił. No, jest. Wszystko co ona robiła to rzekomo było dla naszego dobra, tylko że moja matka nigdy nie pytała o to, co my chcemy, tylko sama decydowała i są takie rzeczy, że ona dalej jest taka, że jak ja byłem tam u niej, to wiesz, ona się z niczym nie zgadzała, nie? Ja już nie mam, kurwa, 8-10 lat, żeby mi mówić. Co ja Co na jest? przykład Nie ma. zauważył w swoim życiu, że są takie osoby, tak nawet bardzo bliskie mnie, że ja ich mam słuchać, co oni gadają, a co ja na A przykład oni ciebie coś... nie. Nie, i normalnie, wiesz, musiałbym A ich ty nie masz nic do powiedzenia. No, nie? musiałbym ich przekrzykiwać. I No tak, już tak. jak parę razy Ale- tak zrobił, nie? Że coś zaczynają gadać. Wiesz, ja coś godą, znaczy oni coś gadają, chcę coś powiedzieć. Nie umiem tego powiedzieć, nie umiem. Tak zawsze zasada do 3 razy. Jak za 3 razem nie umiem czegoś powiedzieć, jak on godo wstaje i da się zakurzyć i... No tak. Totalna olewka. Ale ktoś mi to powiedział, że na psychoterapiach bardzo często ludzie, którzy tam przychodzą ze swoimi problemami, to te problemy, które oni mają, często wino ponoszą rodzice. To jak nas wychowują, to w jakim, wiesz, no nie można ich winić za to, bo chodzi o to, że rodzice żyli nasi też w takich, a nie innych czasach, To ale po prostu mamy schematy, czyli te programy takie, dlaczego my tak, a nie inaczej robimy, nie? I żeby nie powielać tych schematów, to jest dosyć trudne, nie? Że na przykład co rodzice robili, żebyś ty tego nie robił swoim dzieciom, to nie jest tak hop-siup, nie? I ja na przykład teraz, wiesz, mama mi zwróciła uwagę, że jak moja córka się do mnie odzywa takim tonem i tak dalej, nie? Tylko, że ona nie była świadkiem sytuacji, ja wyszedłem i oblałem moją córkę wodą z butelki. I ona zaczęła na mnie wrzeszczeć, nie? I moja matka się strasznie oburzyła, dlaczego ja jej na to pozwalam. Bo ona by sobie w życiu nie pozwoliła na takie, wiesz, o tato, mówiłam ci, bla, i wiesz, takie rzeczy. no. Ja wiem o tym, że ty byś sobie nie pozwoliła, mówię do niej, ale ja sobie pozwalam, dlatego że to są jej emocje wywołane przeze mnie i ja nie będę teraz jej zmuszał do tego, żeby ona te emocje w sobie tłumiła, tak? Bo co innego jest, kiedy wiesz, kiedy to nie byłoby z mojej winy i by na mnie na przykład zaczęła wrzeszczeć, nie? No ale tu przyczyną było to, że to ja spowodowałem u niej ten wybuch złości, a nie ona sama z siebie wobec mnie, nie? No i tu są takie rzeczy, które moja matka na przykład nie rozumie, nie? Że tak jest, bo dla niej to nie ma żadnego powodu. Dziecko ma zawsze ma się tak, a nie inaczej odzywać. Nie, dziecko ma emocje, które powinno z siebie wydobywać, a nie je w sobie tłumić, bo jak będzie tłumić, to później będzie starsze i będzie miała problem z tymi emocjami. No tak jest. Znaczy, moja córka ma problemy z emocjami, ale jest, wiesz, ja to toleruję jako tak, że taka jest, a możliwe, że to też nasza wina, nie? Bo też pewne rzeczy zrobiliśmy może źle i to na nią po prostu się na niej odbija, nie? Ja po prostu byłem też osobą nerwową, przecież ja tu swój komputer tyle razy skopałem przy dzieciach, zwyzywałem. Więc to było coś, co musiałem sobie zlikwidować, a ciężko mi było do końca dalej pracując w tym samym miejscu, gdzie wiesz, coś mnie mogło wkurwić w pracy, przychodziłem do domu zły, nie? I po co dzieci mają widzieć twoje złe emocje, jak ty wyrażasz. I na przykład moja córka ze mnie to skopiowała i ona na przykład jak się wkurza na górze na telefon czy coś, to robi to samo, nie? I wiesz, to warto takie rzeczy zrozumieć, że no, dzieci są naszą kopią, nie? I robią praktycznie to samo, co my. I teraz mi będzie ciężko u niej to zlikwidować, to jej zachowanie. No to na pewno. Więc wiesz, może będzie starsza, może zrozumie trochę lepiej, będzie można jej wytłumaczyć. No ale tak to mniej więcej działa. Potęga naszego umysłu jest ogromna, tylko ludzie o tym nie wiedzą, a ci co wiedzą, to nie chcą, żebyśmy wiedzieli, nie? Ja nie pójdę na psychoterapię, bo ja nie mam pieniędzy na to. Na taką hipnozę pójdę na jedną sesję, a na psychoterapię trzeba na kilka, rozumiesz? No. I to wiesz, to nie tak jest, że ty czujesz, że
że coś z tobą jest nie tak, musisz iść na psychoterapię. No może każdy może iść, bo niektórzy nawet nie wiedzą, że coś jest nie tak, albo że to, co się w ich życiu dzieje, to nie do końca jest nasza wina, nie? I że można to w jakiś sposób szybszy i prostszy naprawić. Już wystarczy zrozumieć pewne rzeczy, nie? No i tak, ja na przykład wróciłem z tego urlopu od mamy, już do niej nie dzwonię, nie rozmawiam z nią, bo jej powiedziałem już wtedy tam, że ja nie mam z tobą żadnego wspólnego tematu do rozmowy i nie mamy o czym porozmawiać, bo ty się, mówię, z nikim nie zgadzasz, wiele rzeczy nie wierzysz. Tak jak ja chciałem dać bezdomnemu, tam jak byliśmy, a ona powiedziała, że absolutnie mam mu nie dawać. Ja mówię, że dlaczego, bo tylko będziemy ich uczyć żebrać. Ja mówię, słuchaj, ja tak nie oceniam ludzi, bo ja nie wiem, co się w jego życiu wydarzyło i nie obchodzi mnie to do końca. Widzę, że człowiek potrzebuje pomocy i to jak mogę, to mu pomogę. I to, co on zrobi z tymi pieniędzmi, czy on pójdzie i się naćpa za to, że ja mu dałem tylko 5 euro, czy pójdzie się nachleje, to już nie jest moja sprawa. Ja mam sumienie czyste, bo ja pomogłem osobie potrzebującej. Tak jest. A to, co on zrobi z moją pomocą, to już jest jego wybór, bo ma własną wolę i tylko, że widzisz, moja matka jest, że nie, absolutnie nie dawać. Nawet tak samo ty nie wiesz, co się jeszcze w twoim życiu wydarzy, czy ty nie będziesz w jego sytuacji, albo czy ja nie będę w jego sytuacji, że wyląduję na ulicy, tak? I wtedy też będę chodził i szukał, żeby mi ktoś pomógł i nie chciałbym, żeby ktoś potraktował tak, jak ty teraz mówisz, że idź mi stąd, nie przeszkadzaj, bo ja jem obiad, nie? Więc Kurde, ty. tym się różnimy i dlatego to też jej powiedziałem, że ja nie będę wychowywał swoich dzieci tak, jak ona i mój ojciec nas wychowywali, bo to, jaki ja jestem człowiekiem w tej chwili, to nie jest generalnie ich zasługa w 100%, bo ja wiele rzeczy robiłem na przekór. Wiele rzeczy robiłem inaczej. U mnie w domu nie było chodzenia do kościoła, modlenia się, wieczorem pacierza. I wiesz, i nikt mnie tego nie uczył, nikt mi tego nie kazał, a ja to robiłem sami. Nie, że tam wiesz, modliłem się, tylko sam w myślach, nie? Nikt nie musiał tego nawet widzieć. Ale po prostu dopuszczałem cały czas wiarę, nie wiem, w Boga Jezusa. Miałem babcię, która była świadkiem Jehowy i w której spędzałem też trochę czasu i na przykład ona jakieś tam przypowieści z Biblii mi przedstawiła. Nie, żeby tam robiła kazania jak ktoś Jehowi, nie? Przychodziłem do babci, miała taką Biblię dla dzieci, gdzie były fajne obrazki i ona o każdym z tych tam mogła opowiedzieć i dzięki temu ja znałem to, co było w Biblii mniej więcej napisane, nie? Znaczy, co do No i to miało na mnie Jehowów, też duże, to żeby ci wierzyć. powiem, że Ale moja babcia była i moja babcia była bardzo złą osobą i ona o tym mi powiedziała. I moi rodzice do końca życia się z nią nie odzywali. Nawet mój ojciec, gdzie to jego matka. Bo moja babcia chciała coś złego zrobić, żeby, nie wiem, żeby nas zabrali rodzicom, czy coś takiego i ona mi to powiedziała, nie? I że moja mama jej nigdy nie wybaczy i ona o tym wie. Że ona była złą kobietą i że tam były jakieś historie. Ja w to nigdy nie wnikałem i tak. Moja matka nie chodziła do mojej babci, mój ojciec do swojej matki też nie chodził. Moja siostra też do niej nie chodziła, bo moja matka na przykład robiła takie rzeczy, że jak zostawaliśmy w domu, to kazała nam ją wyzywać. Babka, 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 stara babka, coś tam, wiesz. No sorry, takich rzeczy jako rodzic ja swoim dzieciom nie będę kazał robić, nawet gdybym swojej teściowej nienawidził, tak? Bo to czego to uczy? No ale u mojej siostry to sprawiło, to 3 lata młodsza, że ona nigdy do babci nie chodziła. Nigdy, rozumiesz? A ja chodziłem zawsze i to jest ta różnica między mną a nimi i ich wychowaniem, że ja po prostu czułem, że mnie to nie dotyczy. To było między nimi sprawa, a nie między mną a moją babcią. I dlatego ja do niej zawsze chodziłem. No i dużo rzeczy też mi ona wyjaśniała, nie? Jak być dobrym człowiekiem. A to jest nasze zadanie na ziemi. My mamy całe życie uczyć się tego, jak być lepszym. Mamy całe życie próbować stawać się lepszym człowiekiem. A wiesz, że już jest więcej... Nie wiem jak to powiedzieć, czy więcej dowodów, czy więcej uważają, że jest reinkarnacja? Tak. No właśnie o tym chciałem ci powiedzieć. Dlatego, że kiedy umieramy, nasza dusza opuszcza ciało, tak? Ciało idzie do ziemi, a dusza idzie... Przychodzą po nią przewodnicy. Przewodnikiem twojej duszy po drugiej stronie może być ktoś bliski, kto ci zmarł. I on po ciebie przychodzi, jego dusza, po to, żeby ciebie zaprowadzić
tam, gdzie wszystkie dusze powinny iść. I uspokoić, bo często jest tak, że dusza nie chce nigdzie iść, bo wiesz, był wypadek, martwi się i cały czas masz to, że co z moją rodziną będzie i No, tak no, dalej, no. i tak dalej. Po to przychodzą przewodnicy i często to są bliskie osoby nasze, które nas prowadzą tam do reszty dusz. I teraz po drugiej stronie, tam każda dusza kontynuuje to co miała robić na ziemi, czyli raz, że dostajesz podsumowanie swojego życia na ziemi, czyli to nie jest tak zwany sąd ostateczny, ale powiedzmy, że to jest taki sąd twojego życia na ziemi, co zrobiłeś dobrze, co zrobiłeś źle, co powinieneś poprawić. I jako dusza musisz się też doskonalić tam i ty decydujesz znowu, gdzie chcesz się znowu urodzić i czy chcesz się urodzić jako człowiek, czy nie, czy jako kobieta, czy jako mężczyzna i czy chcesz wrócić na ziemię. I dzieci sobie wybierają rodziców. Zanim się urodzą, dusza takiego dziecka, dusza tej osoby, która ma się urodzić ponownie, wybiera sobie rodzinę, w której się urodzi. I no, wybiera sobie dziecko, wybiera sobie rodziców, tak? I teraz się pojawia pytanie, dlaczego jest tak, że czasem jest tak, że rodzi się dziecko w rodzinie patologicznie, skrajnie patologicznej, która doprowadza do śmierci tego dziecka. I to dziecko umiera bardzo szybko, albo na przykład rodzi się z jakąś chorobą poważną, że przeżyje maks 3-4 lata i umrze, tak? No, to jest Każda właśnie... choroba w naszym życiu, każda choroba, to, że ty chorujesz, przykładowo byłeś bardzo ciężko chory, no niech dajmy taki przykład ludzi, którzy byli tak ciężko chorzy, mieli raka i wyleczyli się z niego i u nich się zmienia podejście do życia. Dlaczego? Dlatego, że oni wyciągnęli lekcję. I każda nasza choroba jest dla nas lekcją i dlatego te dzieci rodzą się, dlatego że po prostu w tym krótkim życiu mają wyciągnąć lekcję z tego nawet takiego tragicznego w chorobie, po to, że jak już wrócą z powrotem na drugą stronę, znowu umarł, tak? No. To on już będzie doświadczony o to, wyciągnie wnioski i ta dusza już będzie wiedziała, jak postępować w kolejnym swoim życiu. I znowu wybiera rodziców, znowu się rodzi i już, dajmy na to, jakby to opisać, ja to na bazie gry opisywałem, to tak masz grę, w której wiesz, są teraz takie gry, że grasz, dochodzisz do któregoś momentu i giniesz, tak? Ale to doświadczenie, które zdobyłeś i jakieś tam rzeczy przechodzą na następny, że już używasz ich kolejny raz. To mniej więcej tak to wygląda. Uczysz się tu na ziemi i wszystko co dobre zrobiłeś, wszystko dobre co się nauczyłeś i zabierasz ze sobą jako dusza i potem tylko musisz kolejne rzeczy, w sensie, że kontynuujesz ten level jeszcze raz i musisz poprawić to, czego ci się nie udało wcześniej poprawić, rozumiesz? Tak jak właśnie, nie wiem, w tych niektórych grach Hades tak ma, że dochodzisz do któregoś momentu, jak zginiesz, zaczynasz od początku, ale masz wszystko, co zdobyłeś wcześniej i musisz to wykorzystać w kolejnym, jeszcze raz przechodzący etap, tak żeby już tam, gdzie zginąłeś, nie zginąć, tylko, wiesz, pójść dalej. Mniej więcej tak to można, ja to tak rozumiem. No bo to nie jest tak, że to było bez sensu trochę, jakby ludzie umierali, to by było koniec. Wiesz, ludzie umierają od setek tysięcy lat. Dlaczego oni mieliby czekać na ten, jak to religia mówi, sąd ostateczny tysiące lat, kuźwa tam? Mi się wydaje, no różne teorie, różne takie pomysły, ale czasem... Ja przeczytałem książkę Wędrówka dusz właśnie o regresji hipnotycznej i tam gościu cofał swoich pacjentów, poddawał ich hipnozie i tak jak ja ci opowiadałem, że można cofnąć się wspomnieniami w hipnozie do czasu, kiedy byłeś w brzuchu u matki, tak możesz się cofnąć do czasu, kiedy umarłeś już wcześniej i cofnąć się jeszcze do czasu, zanim umarłeś, zanim się znowu urodziłeś, czyli do twojego poprzedniego życia. I były tam przypadek opisany, są ludzie tacy, którzy mają jakieś problemy, bóle, ja zapomniałem jak one się nazywają, ale to są takie bóle, że jedziesz do lekarza i żaden lekarz nie potrafi ci pomóc, żadne lekarstwa ci nie pomagają, dlatego że ten ból jest nie fizyczny, generowany fizycznie, że cię kość boli, albo że się uderzyłeś i cię boli teraz cały czas, tylko dlatego, że twój mózg generuje ten ból, a on go generuje dlatego, że ten ból skądś przeszedł. No i był gościu, który miał problemy z ganglią całe życie i nikt mu nie potrafił pomóc. Poddał się tej hipnozie, no i hipnoterapeuta cofał do momentu śmierci
I jak już był ten moment, że on zginął, no to cofnął go jeszcze kawałek, żeby wiedzieć, dlaczego zginął. I się okazało, że gość był kobietą, która ze swoim mężem, ze swoją rodziną i przyjaciółmi podróżowała pociągiem przez Dziki Zachód i zaatakowany został pociąg przez Indian bodajże, nie pamiętam, czy przez kogoś jakiś tam, i po prostu dostał strzałą czy kulką w gardło. I wiesz, i umarł, tak? Znaczy ona. I potem się urodziła na nowo i ten ból przeszedł. To jest to samo, co ci mówiłem o tym, że ludzie mają takie uczucie, że nie mogą mieć zawiązane pod szyją za bardzo. No. No to mniej więcej to jest to samo, nie? Tylko, że tu widzisz, tu jeszcze z czasów, kiedy to może być przez Widzisz- tą pępowinę, to może być tak, że się powiesiłeś w poprzednim życiu. No też tak Bo w może ogóle być. samobójstwo sprawia to, że twoja dusza nie będzie kontynuować swojego rozwoju, tylko będzie musiała zacząć, o ile dobrze pamiętam, będzie musiała zacząć od nowa, że to nie jest żadne rozwiązanie. Mhm. To jest nawet pogorszenie sytuacji. I wszystko się na ziemi zmieni dopiero, kiedy ludzie w większości zaczną po prostu stawać się coraz lepszymi ludźmi, nie? No. To wiesz, to ma sens, to nawet nie trzeba wierzyć w reinkarnację, że na ziemi będzie lepiej, kiedy ludzie zaczną być lepszymi. A niestety trzymają nas w kłamstwie, trzymają nas w strachu, trzymają nas cały czas w jakimś lęku, w jakichś obawach i negatywnych emocjach. No tak samo z tymi wszystkimi wojnami, no. Z tym wszystkim to już co. No i wiesz, to chodzi o to, że ludzie mają strasznie zamknięte umysły i przez telewizję, przez internet, przez to wszystko, tak jak ten Adrian tutaj u ciebie na czacie, to on ma strasznie zamknięty umysł. On nie wie, co się dzieje w jego głowie, kurwa. Jemu się wydaje, że on jest świadomy, że on wie, co robi i że wszystko, co robi jest, wiesz, on zdaje sobie sprawę z powodów, dlaczego akurat tak robi, a nie zdaje sobie sprawy, że jest jednak zupełnie inaczej. Co ci powiem? No nic nie poradzisz, no. Niektórzy chcą wiedzieć. To są tak zwani, żeby ładnie powiedzieć, ludzie prości. Podatni, którzy mają kurwa spojrzenie na świat nie szersze niż ekran ich telewizorów. I kupują sobie szersze telewizory, żeby szerzej widzieć, ale to trzeba szerzej patrzeć. Niestety. Tak się mówi o klapkach na oczach, to takie klapki właśnie ludzie mają i Jak myślą, że jak sobie kupią większy, szerszy telewizor, to będą szerzej widzieć. Na świat trzeba patrzeć po prostu szeroko, a nie Ja ci powiem z mojego takiego doświadczenia. przed siebie. Ja już... Jakby to powiedzieć... Miałeś kiedyś paraliż przysenny? Paraliż nie, ale duszenie miałem. No, to jest... Oni to, niektórzy mówią, o, zmora cię dusiła. Nie, to nie jest zmora, to jest właśnie ten trans, w który ty wpadłeś, jak zasypiałeś, ale odzyskałeś świadomość. No i Rozumiesz? tylko, że ja Bo miał problem z oddychaniem, wiesz, zwykle nie umiałem jakieś- powietrza złapać. No tak, bo jak śpisz, to masz płytkie oddychanie przeponą. Oddychanie przeponowe, nie płucami tak w pełni, tylko Mhm. przeponą. I kiedy człowiek zasypia, tam są różne fazy snu, ale w pierwszej fazie, jak ty już, twój mózg jest odcięty, powiedzmy, ty zasypiasz, ty nie znasz tego momentu, co się z twoim ciałem dzieje, ale właśnie twoje ciało wpada w taki trans, że ty nie możesz się ruszyć, nie możesz nic zrobić. I zwykle nie masz świadomości o tym, no bo po prostu zapadasz w sen, ale jak odzyskasz świadomość, to właśnie odkrywasz to, że masz jakiś problem, nie? I zwykle dopada ludzi przerażenie, niektórzy nawet widzą jakieś postaci i tak dalej, no ale to jest też naturalne zjawisko. To jest też zjawisko, które opisał gościu i tak odkrył, że on potrafi podczas snu opuścić swoje ciało. To się nazywa doświadczenie poza ciałem, kiedy odzyskasz świadomość w tym momencie, kiedy właśnie, no bo ludzie kiedy śpią, to nawet nie wiedzą tego, że dusza opuszcza ich ciało i sobie idzie gdzieś tam. I No tak jak możesz ty to przy zapamiętujesz jako sen, po prostu możesz to zapamiętać, tak? Jak to Czasem było? się budzisz i stwierdzasz, że miałeś bardzo realistyczny sen, że niemal, że czujesz jeszcze kuźwa resztki tego snu na sobie, tak? Kurwa, no to są takie tematy, wiesz, gdzie ja Ale tam- ci, co robią te operacje, lekarze, no na
farmakologiczna, no śmierć, czy jak się to tam nazywało, zapomniałem. No tak, śmierć kliniczna. No, śmierć kliniczna właśnie. To jest to samo, to jest właśnie to samo, że tu śmierć kliniczna to jest wywołana jakimś właśnie twoją chorobą, wypadkiem lub czymś takim, a są ludzie, którzy poprzez medytację, trans potrafią po prostu to u siebie wywołać i zachować świadomość i dzięki temu mogą, nie wiem, mogą kurwa nawet polecieć, zobaczyć co jest na Marsie, rozumiesz? I to jest po prostu, zajmuje ci chwilę, nie? To nie jest tak, że to jest jakiś czasochłonne. To jest naturalne zjawisko. Gościu, który to odkrył, w czasach zimnej wojny było tak, że wiesz, USA z Rosją strasznie rywalizowali. No i w Stanach Zjednoczonych gościu to odkrył u siebie właśnie przez przypadek, że po prostu widział siebie leżącego na łóżku i wiesz, jak się zorientował, to nagle wpadł w siebie z powrotem, nie? I zaczął badać to zjawisko. No i się okazało, że oni potrafią, on potrafi, zrobił eksperyment, wysłał swoją żonę i córkę na drugi koniec Stanów do swojej siostry, czy do jej siostry i zrobił eksperyment, żeby sprawdzić, czy będzie potrafił, nie wiem, uszczypnąć ją tak, żeby zostawić ślad, że jak ona wróci, że będzie mogła jej pokazać. To się udało, nie? Miała siniak, czy tam kuźwa zadrapanie jakieś w tym miejscu, w którym on to zrobił, kiedy opuścił swoje ciało i poleciał tam do nich, gdzie ją wysłał, rozumiesz? I on to wszystko zanotował, założył instytut, tym się zainteresował CIA, FBI i w tym instytucie brano po prostu, zaczęto badać tak zwanych psaj szpiegów, czyli tych, wiesz, paranormalnych szpiegów, którzy bez wychodzenia z pomieszczenia potrafią szpiegować wrogów. No i wyszło tak, że zanim oni to założyli, to ktoś podał cynk Rosjanom, że Amerykanie mają kurwa jakichś paranormalnych szpiegów, a ktoś podał to Amerykanom, że Rosjanie mają i tak oni zaczęli nad tym pracować, czyli żaden z nich nie miał tego, tylko ktoś puścił taką plotę, nie? No i ten instytut działa do dzisiaj, nie? I to są ciekawe rzeczy, bo w tym stanie poza ciałem nic ci się nie może stać. Tam może cię coś próbować wystraszyć, coś może próbować nie pozwolić, żebyś ty wyszedł i tak dalej. Ale wiesz co Nic ci nie jeszcze może powiem, co, stać że tego, chcesz... że twoje ciało z duszą jest połączone i tylko śmierć, czyli wypadek, albo ktoś się zabije, może tą linę, która łączy ciało z duszą, przerwać. No, ale Więc musi się coś takiego udać. słyszałem taką, nie wiem czy to tam teoria czy coś, że wiesz, ciało zostawisz, nie? Ty tam gdzieś tam podróżujesz i To, że ktoś może wejść do no, ciała, nie? że potem niby, Tak. wiesz, jak opętane jest i w ogóle. No nie, ale może się tak zdarzyć, że inna dusza będzie próbować wejść, ale to raz, że to się rzadko może, mało jest szans na to, a druga rzecz jest taka, że nawet jeśli wejdzie w to twoje ciało, ta dusza, to w momencie, kiedy ty wracasz, to ona automatycznie zostaje wyrzucona, dlatego że no, ty jesteś połączony, a tobie chodzi o to, że jakiś duch, tak? Jakieś No tam taki nieczyste mocy. Taki duch też raczej nie zostanie w twoim ciele podczas twojej wędrówki poza ciałem. On nie może zostać, bo ty musisz wrócić. To te opętanie, co Możesz byś go padał na to. wypędzić, możesz go wypędzić dlatego, że on już nie jest połączony z żadnym ciałem, a z twoim też się nie połączy. Bo z twoim ciałem połączona jest tylko twoja dusza. Chłopie, ja to czytałem już jak miałem o tych rzeczach. Czytałem już jak mamy ze 23 lata temu, można powiedzieć, około 2000 roku to czytałem o takich rzeczach. A o reinkarnacji to tak naprawdę teraz się przekonałem, chociaż też tam gdzieś wierzyłem troszkę w nią. Znaczy ja tam tego, kurde, z jakiegoś podcastu tego gościa, on nawet był u tego, Bernektowicza. taki siwy gościu. Tak, Bernektowicz, no w Polsacie pracuje, przecież wiadomości czyta, nie? Ten gościu. Co ty gadasz? Tak, to ja to o tych rzeczach czytałem na tej jego stronie i tak naprawdę dopiero teraz się dowiedziałem, że ta strona 23 lata temu, którą czytałem i takie różne rzeczy na niej czytałem, to właśnie jest jego strona. Tak, on jest prezenterem w Polsacie, czyta wiadomości, newsy. No właśnie skąd jego Dziennikarz. głos, że tam kurde znowu. Tak, no ale te historie, co on opowiada, to wiesz, to są historie Ta historia, co była na o tym, dzieciach na przykład. no o tym dziecku, co pamiętał, To że jest on tam masa historii. kaś był za tego rycerza, Rycerzem. no i coś, i tak, ten, to jest fajna historia, bo
że on był rycerzem i tam bo on wszędzie teraz występuje, ale nie wszędzie dokładnie to wszystko opowiada i wiesz, to trzeba sobie obejrzeć. Tam, gdzie on wystąpił, gdzie on to opowiada, to czasami więcej szczegółów jest. Chodzi o to, że on pojechał do tego gościa. Ten gościu w tej chwili ma około 30 lat już chyba, bo to był 95 rok wtedy. No. Jak on u niego był. No i chodzi o to, że to dziecko strasznie dużo rzeczy wiedziało na temat czasów rycerzy, o których No. nawet w szkole nas nie uczą, w sensie tak szczegółowo, nie? No i jak oni pojechali na Malbork, to on wtedy zobaczył Malbork i powiedział, tak, to tu mieszkałem, nie? No. I jak tam weszli na ten zamek i on mówi, o, tu były konie, nie? Chłopak 5 czy 6 lat, nie? I tam chodził jakiś gość z tego zamku i mówi, matko jedyna, skąd to dziecko wie, że to były konie? Tu w rzeczywistości kiedyś, jak były czasy rycerzy, na tym zamku trzymano konie, nie? Bo on to wiedział, bo on to pamiętał ze swojego poprzedniego życia. I że to nieprawda, rycerze nie mieszkali na zamku, rycerze mieszkali w namiotach przy zamku. No, to tam Zamku przy zamku. oglądał. Ale też mówił o tym, że na przykład dlaczego po korytarzach zamku poruszano się slalomem. Dlatego, że były powieszone pochodnie, z których kapało. No to wiem. I trzeba było je, jak był wąski korytarz, trzeba było je omijać, żeby na ciebie nie skapło, bo mogę się podpalić, tak? No. To Ja ci jest taka powiem, rzecz, o której całość- tylko historycy wiedzą, ale wcale ci tego w szkole nie mówią, bo to jest dla nich, wiesz, pierdoła, nie musisz tego wiedzieć. A No on ale to większe wiedział. pierdoły dali, no. Ciemnota Tak, wkręcają. no ale dlatego mówię, że my jesteśmy zaprogramowani, nasz mózg jest zamknięty przez szkoły, przez różne... Zresztą, Słuchaj, zobacz ile lat minęło. czekaj, Ile lat minęło ja od ci tego, inaczej co nas powiem. uczono w szkołach, a jak teraz wygląda nauka w tych No, w czasach. ogóle Wiele rzeczy ja muszę trzeba moja zmienić. ta nauczycielka z przyrody spotkać i się zapytać, wiele ona dostała pieniędzy za wciskanie nam pseudonauki na temat tego. To też nie jest jej wina. Ale dziury ozonowej, nie? A, no to tak, no, ale to też nie jest jej wina, bo wtedy na temat tej dziury ozonowej to Ale- robiono w telewizji i stąd to się u nauczycieli ale wzięło. I to się przecież to co, wiesz, nie dodali wolno używać dezodorantów, bo No, przecież dziura ozonowa się powiększa. lodówki Przecież stare, to jest kurwa pierdoła. ale słyszysz, lodówki Dezodorant stare się trzeba wymienić rozwiąże. na nowe, bo one tam mają ten freon, czy Tak, jakoś tak jak w Polsce trzeba Co? było wymienić piece, kurwa, No, węglowe na tak jest. gazowe, kurwa, po czym później dostaje się podwyżkę, kurwa, 300% za gaz. I węgla tak Zajebiście. samo. Słuchajcie Ale- i dalej, kurwa, zamiast myśleć samodzielnie. Ale... Tobie też, Adrianku, kurwa, mówię, uruchom swój mózg, zdejmij te klapki z oczu, zacznij patrzeć na świat szerzej, a nie się, kurwa, wymądrzasz i się interesujesz, z czego się człowiek utrzymuje, kurwa. Ale zauważyłeś, że jak mu powiedziałeś, że nakręcą filmy do dorosłych, to już się odczepi. Ale mniejsza z tym. Do tej nauczycielki, a propos tego, no, dziury ozonowej, nie? Po 20 latach Kaś tam wyszło, że nie było, no znaczy była dziura ozonowa, ale niekoniecznie No, cała ta bójda była na temat tego, bo jakiś gościu co wymyślił droższy gaz do lodówek, nie? Był droższy po prostu, te lodówki. wymyślił? By, Drożdż tlen, no. no, ten gaz był droższy do tych lodówek i wiesz, lodówki jego były Freon. droższe i w ogóle, nie? No tak. No i żeby jego lodówki się sprzedawały, no to sobie wymyślił takie coś. No tak. I to się rozprzestrzeniło. Tak samo No ale to się robi tak do tej pory. przypuszczą Przecież. sezonową grypą w 2019, 2020, 2021. Słuchaj, będzie kolejny No, kurwa, to już kolejny wiesz, problem. widział. I to Wiesz- co jest ważne teraz, jak znowu ogłoszą, że jest jakaś pandemia No, czy epidemia, to tym razem to nie będzie tak, że będziemy mogli sobie powiedzieć, że pierdolą głupoty. Nie, teraz trzeba będzie podejść trochę inaczej, bo oni jakby zrobią taki myk, że na tych, którzy wcześniej na COVID kurwa nie wierzyli i tak dalej, to teraz zrobią tak, żeby no tak, że ci, którzy nie wierzyli wcześniej w te szczepionki, COVID i tak dalej, to teraz będą musieli, w sensie, że teraz to będzie autentyczne zagrożenie i trzeba będzie podjąć działania, chociaż ja nie mam zamiaru się wcale szczepić na to. To może być z mięsem. Może być tak, że ogłoszą, że jakiś kurwa w mięsie jest jakaś bakteria, jakiś pasożyt i tak dalej i to się rozprzestrzeni.
Albo i nie, zależy jak zareaguje świat. Czekaj, ale Mm, ale ostatnio trzeba czy mi się trzeba wydawało, mieć oczy czy mi szeroko się... otwarte, bo to idzie do nas coraz większymi krokami się zbliża. Johnny, czy mi się wydawało, czy ostatnio z Antarktydy, czy skądś tam odmrozili jakieś bakteria Mhm. i się zaczęła w kurwę rozwijać? Tak, no ale to takie działania to są ryzykowne też mimo wszystko, no ale z drugiej strony wiesz, to dla dobra nauki takie rzeczy warto gdzieś tam odmraczać i badać tam te kuźwa, wiesz, pozostałości, nie? No. Ja na przykład uważam, że jeśli chodzi o 2019 rok, podjąłem bardzo ważną i dobrą decyzję o tym, żeby się nie szczepić. Dlatego, że teraz uważam, że na przykład mój szwagier, on się zaszczepił, bo bardzo ciężko. Zaszczepili się i bardzo ciężko przeszli COVID. Więc po chuj się szczepili, bo ja się zaszczepiłem, nie wiem czy to było ciężko, no kurwa czułem się okropnie przez pierwsze 2 dni, a po 2 dniach mi przeszło. Ale oni teraz na przykład mają problem. Mój szwagier bierze teraz jakieś tabletki antydepresyjne i teraz skąd on wie, czy on nie popadł w tą depresję przez tą kurwa szczepionkę? Albo czy coś innego mu dolega, że to nie jest przez tą szczepionkę, albo że coś mu się wydarzy za jakiś czas, że to nie będzie przez tą szczepionkę. Ja jestem spokojny, będę wiedział, że kurwa cokolwiek mi się teraz dzieje, to nie będzie przez szczepionkę. No, ale tak samo też jeszcze wrócę do innej sprawy. Jak się to nazywa? Tak jak kiedyś, wiesz, z lepera się śmiali, nie? No tak, No, za ale parę z lat Lepera, się z Kopernika się śmiali, kurwa z Jezusa też się śmiali. No i go ukrzyżowali, Go nie? ukrzyżowali, a zobacz ile ludzi w niego teraz wierzy. Także to jest właśnie to, co ja mówię, kurwa, patrz, bo w ogóle to się zaczęło A od tego... jeszcze lepiej ci powiem. Wyobraź sobie, Johnny, pamiętasz Archiwum X, strefa 52, 1. albo 51, sorry. Nie, to nie istnieje, jesteście głupcy. I teraz rozumiesz, tam im, Istnieje. i teraz im tam do Senatu przychodzi jakiś 3 typków, jak? Ale to już nawet o tej strefie 51 to istnieje, dlatego że wielu ludzi już tam na YouTubie pojechało i jak tylko dojechali do strefy, to zaraz przyjechały jeepy i ich tamten wygoniło. Ostatnio oglądałem 2 kolesi na takich motorach, No. coś w stylu Dakar, nie? Bo tam wiesz, trochę Mhm. pustyni jest. Wybrali się w tamte rejony i wiesz, jechali wzdłuż ogrodzenia i za chwilę, dosłownie za chwilę, jak się tylko tam zatrzymali na chwilę, pod tym znakiem, że nie wolno wchodzić, że to jest, wiesz, strefa, no strefa bez zakaz wstępu i tak dalej. No. To zaraz przyjechali, kuźwa, czarne pick-upy, kurwa, i wiesz, wyszli typy, żeby ich wylegitymować i kazali im stamtąd spieprzać, nie? Więc jest coś takiego, pozwolę, pytałem Amerykankę, która gdzieś tam mieszka, bo to w Nevadzie jest, to ona potwierdziła nam, że jest taka strefa i nikt nie wie co tam robią, ale jest. I że jest zakaz wstępu i że w ogóle mają prawo strzelać też do ludzi, nie? No ale widzisz, no, była ta akcja, że miała ileś tam milionów, 10 milionów czy ileś ludzi pod ta strefa przyjść. A ja zaś No i słyszał, że nie widzisz, przenieśli. Zrobili wszystko zrobili, żeby do tego nie doszło, nie? To, co teraz mówisz, że w Kongresie w Stanach Zjednoczonych, to jest dla mnie trochę podejrzane, dlatego że to wychodzi w takim momencie... Wojny na Ukrainie na przykład. Ja ta wojna na Ukrainie to też jest kurwa dziwna sprawa, moim zdaniem. Czekaj, wiesz co, bo mi się przypomniało kogo ci, nie wiem czy oglądasz tam tego gościa na YouTubie. On troszeczkę według mnie ma za długie te filmiki. Ten brodaty? Mhm. Oglądam nieraz. Wideo, Nie chce mi się prezentacje. czasem- Tak, nieraz No, oglądam, drama to nieraz- za długie, ja tam ta opcja biera. Teorie spiskowe fajne, nieraz analizuję fajnie, ale nie Znaczy- wszystko chce mi się słyszeć. To ja przeczytałem taką książkę, o której oni nie chcą rozmawiać. Ja napiszę do niego jeszcze raz, czy żeby zrobił analizę tej książki, bo jest jeszcze taki gość, który się nazywa Hardcore Teaching. No, On, młody chłopak, korepetycji udziela teraz online z fizyki, matematyki, no taki wiesz, ale też bierze te teorie płaskiej ziemi, Brauna, i bardzo fajne materiały robi. Do niego napisałem, żeby wziął na warsztat książkę Misja, którą ja przeczytałem i jeszcze do Dzięki, tego... Nanek. sorry. Muszę kurwa. napisać. Jest taka książka, którą napisał we Francji, pewien Francuz, który mieszkał w Australii, Mhm. któregoś razu obudził się o 1:00 w nocy, co
dla niego to nie była normalna pora. Nie wie czemu, przebrał się z piżamy w spodnie, dżinsy. Podszedł do stolika, tam gdzie miał jakiś notesik i napisał do swojej żony, która spała, żeby się o niego nie martwiła, że on wyjdzie za jakieś 10 dni. On cały czas był świadom, ale nie wie dlaczego on to pisze. Mhm. W sensie, że tak jakby ktoś przejął kontrolę nad jego ręką. I wyszedł na dwór i się okazało, że przeleciał kurwa latający spodek nad jego ogród. I zabrał go na pokład. I wszystko opisał, że wiesz, jak ten ogród wyglądał w tym czasie, oświetlony, No. że ściana budynku to falowała jak prześcieradło, że takie wibracje generowało, nie? I że zabrali go na pokład i mu tam wszystko opisali, wszystko opowiedzieli, a potem jak go przywieźli z powrotem, to kazali mu napisać tą książkę. I w tej książce jest na przykład napisane o tym, że jak to tam się w naszej historii zaczęło, nie? Że skąd się wzięło, no samo to, że kler, po prostu byli kapłani, przykładowo w takim Egipcie, nie? Mhm. Jak się pojawili kapłani, to oni robili wszystko, żeby ludzi utrzymywać w tym, żeby im wierzono, bo kapłan mógł mówić, kapłan podpowiadał faraonowi, jak ma postępować, jak ma rządzić krajem. I kapłani mieli tę władzę. I teraz oni robili wszystko, żeby utrzymać ludzi w niewiedzy, tylko dla własnych korzyści, dla pieniędzy, dla bogactwa i dla władzy. No a I co stąd robił stąd Kościół Kościół. w średniowieczu właśnie o to i chodzi. To teraz? no, widzisz, to było w starożytności, to No, wszystko i przeszło przecież dalej i dalej. Nic się nie Więc oni zmieniło. mówią, że problemy nasze na ziemi są właśnie przez religię, pieniądze, polityków i dziennikarzy. Przecież połowa tych... To są 4 według nich, Johnny. według tych kosmitów, najgorsze rzeczy na ziemi, które nie pozwalają nam po prostu rozwijać się w prawidłowym kierunku. Połowa tych przekazań, nie wiem jak to nazwać, kościelnych i w ogóle, to jest wyssane 10 przykazań. Nie, już nie gadam o tym, ale na przykład, 10 że... przykazań To oni przekazali, kto to był, Abraham czy Mojżesz? To oni mu dali te 10 przykazań. W sensie, że to co w Biblii No. było opisane, że zeszli aniołowie, czy jakieś tam rydwany ogniste, to byli oni. Dlatego, że ludzie w tamtych czasach nie potrafili opisać. No kurwa, widziałem błyszczący, kurwa... Nie było takich słów, rozumiesz? Dla nich to byli aniołowie, a tak naprawdę to byli oni. W sensie, bo oni w tej książce uważają, że oni, ten Bóg nasz, który gdzieś tam, on żyje na którejś tam planecie, nigdy nie ma dostępu tak naprawdę, tylko gdzieś tam o najwyższym rozwoju istoty, tak? I teraz ciekawostką jest to, że planeta się nazywa Tiehoba. Ja nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, ale jest Hebrajczyk. Znaczy, Hebrajczycy to jest, jaka to jest, judaizm bodajże. No. W judaizmie ponoć z pokolenia na pokolenie w tajemnicy, bo im zabroniono, przekazuje się nazwę imienia Boga. Imię Boga to jest Jehowa, tak? A tutaj jest ta nazwa według nich z hebrajskiego jest jakoś inaczej wymawiana, że to się wymawia z takim akcentem, jakbyś śpiewał. I jak autor tej książki powiedział temu Hebrajczykowi, który był zainteresowany tym, jak to się mówi, to on powiedział, że to jest właśnie to, które oni sobie z pokolenia na pokolenie w sekrecie od bardzo dawna przekazują nazwę tą, bo nie wolno im używać tej nazwy akurat, nie? Tej prawdziwej, kazano im używać. Jest też religia ich po prostu zablokowała w tym. I on mówi, że to jest autentyk, nie? Że to jak on powiedział, że jak on nie jest Hebrajczykiem, ten gościu, ten Francuz, to on nie powinien nawet tego wiedzieć, nie? Nawet nie powinien potrafić tego wymówić, a on wie. I w ogóle autor tej książki w 1995 roku w stacji radiowej w Melbourne w Australii, to jest stolica Australii, na żywo wziął naukowców, fizyków i powiedział im, żeby udowodnili mu kłamstwo w tej książce. I oni nie potrafili tego zrobić. Że wszystko, co tam napisał, cokolwiek, że znajdą chociaż jedno zdanie, które będą potrafili udowodnić za pomocą narzędzi swoich i wiedzy, że to jest kłamstwo i nikt nie potrafił tego zrobić. Może w tych czasach by ktoś potrafił, nie? Ale mimo wszystko, nie? To, co on tam opisał, to są takie niestworzone rzeczy o nas na ziemi a ci, którzy go zabrali, to są ludzie. Oni uważają się za ludzi, tylko że oni są na innym poziomie. A to też jak ewolucji właśnie i rozwoju słyszał, że duchowego.
jakiś chyba na Oni na szorcie, przykład że... mają płci, mają obie płcie, nie ma u nich kobieta, mężczyzna, oni decydują o tym, kto kim chce być w danym momencie. Też uprawiają seks, też się rozmnażają tak Chcesz jak już my, pomału, ludzie. ale czekaj, I pomału się to też u nas zaczyna. Tak, właśnie to jest to, że coraz więcej ludzi zaczyna rozumieć, bo kurwa w jakich my czasach żyjemy, zobacz. To się, sam widzisz, nie liczy się to, jaki ktoś jest, tylko jak ktoś wygląda i czy ma pieniądze i tak dalej. No, Rozumiesz? A chodzi o to, żebyśmy my zaczęli zaglądać w głąb samych siebie i to na przykład to, że my, to mi moja babcia jako świadek Jehowy zawsze powtarzała, żeby wierzyć w Boga Jezusa, ty nie musisz chodzić do żadnego kościoła, bo On nie, tego bo nie Pan kazał Bóg jest robić. wszędzie. On tego nie kazał robić, nie kazał budować kościołów, świątyń, nie kazał się modlić do żadnych posągów, kurwa, co my robimy w tej chwili, bo każdy z nas No, na przykład ma ewangelicy nic cząstkę- nie mają takiego, nie? Każdy z nas ma cząstkę Boga w samym sobie, dlatego że oni to w nas umieścili. To my musimy, żeby odkryć, nie wiem, Boga, Stwórcę, czy jakkolwiek go nazwiesz, to musimy No. zajrzeć w głąb siebie. Słyszysz, to jeszcze bardziej, To Johnny. nie dlatego ja zacząłem. Johnny, Ja Przeskoczę zacząłem jeszcze to bardziej. się wkurwić. Przeskoczę jeszcze bardziej. DNA. No. No. No, Co DNA? no DNA. Ta Nasze cząstka. DNA przez szczepionkę zostało już zmienione, ci, którzy wzięli szczepionki. No, I to potwierdził gościu, który wymyślił to mRNA, czyli tą szczepionkę z tym kurwa jakimś tam mRNA i on to potwierdził, że to zmienia DNA i że to jest złe, nie? Gościu, który to wymyślił, on to ostatnio gdzieś widziałem wideo z nim. No nasze DNA tak, ale to jest, kurczę, to jest, to można powiedzieć, że to trochę skomplikowane jest, ale ja tą książkę przeczytałem i powiem ci, zmieniło mi się strasznie podejście do życia. Ja na przykład przestałem żreć mięso. Znaczy jem dalej, ale nie jem już tak jak kiedyś. czemu? Bo według nich my nie powinniśmy zabijać innych zwierząt i nie powinniśmy w ogóle spożywać mięsa. A I to że czemu jedynym inne zwierzęta dopuszczalnym jedzą się ale to nawzajem? zwierzęta mają inne... No, ale- chodzi o to, że my... No to dobrze, no to my też, ale my nie hodujemy zwierząt w tradycyjny sposób po to, żeby przetrwać, tylko po to, żeby zarobić. A no to tak. Rozumiesz? To No i tak. właśnie o to chodzi. Zwierzęta tego nie robią. Zwierzęta nie mają takich zachowań, No, żeby zwierzę się jest najeść głodne. i No. pokazać, kurwa, że o co jadłem, tak jak my ludzie w tej chwili. Zwierzę, zobacz, taki drapieżnik, nie wiem, czy oglądałeś filmy przyrodnicze, taki kurwa lew, tygrys czy gepard, on nie zawsze pobiegnie za tą zebrą. Wiesz dlaczego? Dlatego, że on już jest najedzony i ta zebra może koło niego chodzić, on jej nie skrzywdzi, dlatego, że on nie potrzebuje. No. Wtedy, kiedy potrzebuje, to on idzie na polowanie, a kiedy nie potrzebuje, on nie pójdzie i nie zagryzie zebry i jej nie zostawi, rozumiesz? Tak jak ludzie potrafią robić. No i to jest ta różnica między nami a nimi, nie? My nie powinniśmy, jedynie co oni powiedzieli, to dopuszczalna jest to, co już w Izraelu wymyślono, produkcja mięsa, no dlatego, że oni twierdzą, że jakbyśmy my mieli teraz nagle wszyscy na ziemi przestać jeść mięso, to może być dla niektórych ludzi dosyć niebezpieczne. Takie odstawienie z dnia na dzień. Dlatego No my ale wiesz, powinniśmy my to już robić ileś tam stopniowo. tysięcy lat jemy mięso, nie? Także... No tak, ale jemy go coraz więcej, a wcześniej jedliśmy go mniej. I też polowaliśmy na zwierzęta, kiedy potrzebowaliśmy. I hodowaliśmy zwierzęta w naturalnych warunkach, w naturalny sposób, a nie tak jak teraz. Krowy zamknięte kurwa w boksach i czekają na rzeź, kurwa, rozumiesz? Niektóre nawet nie były kurwa na zewnątrz nigdy. No, to to jest, chodzi. do mnie to też jest Powinniśmy masakra. wrócić do tradycyjnego chowu zwierząt, że kurwa, Znaczy, prowadza się na pole, niech sobie no. jedzą trawę, niech sobie żyją i kiedy ty potrzebujesz, wtedy po prostu wiesz. I generalnie to jeszcze powiedziano w tej książce bardzo ważnego. Taki cytat był, że jakby ludzie wiedzieli, jak bardzo szkodzi im hałas, taki na dyskotece, to by uciekali z niej szybciej niż jakby tam wybuchł pożar. a to też Ponoć słyszałem. hałas, Znaczy, hałas może nie bardzo hałas, szkodzi, no częstotliwość tej muzyki. ale Bo ona tam ma być o ileś herców niżej. Oni podali taki przykład, że taki Harley Davidson, on generuje więcej szkody dla naszego ciała i duszy niż spaliny, które się wydobywają z jego rury, przez ten hałas, który ona generuje. Że to jest bardziej dla nas szkodliwe.
No i tak, no tak jak ty mówisz, wibracje. Wszystko ma swoje wibracje. Ziemia wibruje w jakimś tam częstotliwości naturalnej swojej, tak? Cała planeta. No. Kurwa, kamień na ziemi. I ten kamień na ziemi, on też jest ważny, że on jest w tym miejscu, a nie w innym na przykład, że on ma znaczenie. Wszystko co ty wokół ciebie jest, to nie jest tak, jak ktoś mi powiedział ostatnio, że my jesteśmy nic nieznaczącym pyłem, jeśli biorąc pod uwagę ogrom kosmosu i wszechświata. A Nie, to właśnie my ja, żyjemy no. na Ziemi, Chodzi mi... my żyjemy na Ziemi i każdy z nas jest trybikiem w maszynie, która działa. I to nie ma tak, że my nie mamy znaczenia. Każdy z nas ma jakieś znaczenie. Ale wiesz, jeżeli chodzi o wielkość, to wiesz o co chodzi. O wielkość. No tak, No o wielkość to my są takim pyłem, no wiesz. I na ale przykład... nie jesteśmy nic nieznaczącym pyłem. My mamy Znaczy, bardzo ważną rolę. ja wiem Każdy o co z mu nas ma. chodziło. O co mu chodziło, to tam wiesz, to, że mamy jakieś zadanie na ziemi i w ogóle. Ale do wielkości. Właśnie mu chodziło o to, że jesteśmy nic nieznaczącym pyłem. A. A właśnie jesteśmy znaczącym pyłem. No to ja gadam o wielkości, bo jakby tak wiesz, wpadliśmy w następną galaktykę, to raczej... No, ale Mógłby ja też tak tego zagłębiam stary... Kurwa, znowu przystanąłem na Nikt by tego tam nie Halo? zauważył. Ja też już tak zagłębiam, już tak głęboko wchodzę w takie rzeczy, wiesz. Generalnie z książki wynika, że my jesteśmy na Ziemi po to, żeby nauczyć się żyć, cierpieć, umierać, a przede wszystkim rozwijać duchowo. I ten rozwój duchowy to jest zwiększanie naszej świadomości. Czyli no to co ja ci mówię o zwierzętach. No kurwa, dlaczego zabijasz tego komara? Ten komar to być może jest kurwa dziecko, na które czeka jego matka gdzieś tam w gnieździe komarów, rozumiesz? Tak trzeba na to też popatrzeć, że jak ty byś się czuł, gdyby... Aha, jeszcze, że słyszał, że rozumiesz? najbardziej ta prawidłowa wiara to jest buddyzm. Powiem ci, że buddyzm i judaizm słyszałem właśnie, ten od Żydów, nie? Że są najbardziej bliscy tego całego sensu pierwotnego, nie to jak zostało to zmienione. Ale tak samo Bo widzisz, Kościół katolicki generalnie powinien Kościół dopuścić reinkarnację. Wiesz dlaczego? Dlatego, że Jezus zmartwychwstał i to jest jeden z przykładów tego, że można się No. odrodzić na nowo. I no, ale to jest w ogóle ciężki jeszcze temat. tak No, gadają, że przyjdzie Pan Jezus, ci co mają być skarani to będą tam do piekła, do czyśćca, no a reszta... No właśnie, i teraz wracając do reinkarnacji, No. pojawiło się pytanie takie, to co z takimi ludźmi jak Hitler, Stalin, mordercami, ludobójcami i tak dalej. To do Na piekła. Te dusze idą, nie, oni nie nazwali tego piekła. Na te dusze, te najgorsze, jest specjalne miejsce, gdzie one są zabierane, nie? I tego nie opisano, bo to, wiesz, on to opisywał na bazie tych zahipnotyzowanych ludzi, nie? Różnych osób. Mhm. I z tego poskładał, jak wygląda ten świat po drugiej stronie, że dusze łączą się w grupy i może być tak, że jedna dusza będzie żartować z drugiej, że kurwa, ale byłeś kurwiarzem na ziemi, kurwa, rozumiesz? Coś ty wyprawiał na ziemi, wszystko widzieliśmy, kurwa, i będą bekę z niego cisnąć. W sensie, że jest tam, te dusze mają też takie, no tak jak my ludzie, nie? Mają poczucie humoru i to nie jest, że to ci się zmienia coś, wiesz. Generalnie się uważa, że nasze ciało to jest skafander i to, co najważniejsze jest w nas, to jest właśnie to nasza dusza, czyli nasza świadomość, podświadomość i jak to działa. Zacząłem czytać też książkę, gdzie padło bardzo ważne pytanie. Gdybyś dostał wszystkie elementy do budowy domu, No. tak, na jednej stronie powiedzmy, a na drugiej stronie dostałbyś wszystkie elementy potrzebne do zbudowania człowieka. Wyobraź sobie, że dostajesz jak w grze. Wszystkie atomy, części ciała, rozumiesz, wszystko co potrzebujesz. No, przypuszczam, żeby się Jak mógł ci pomylić. się- co będzie ci łatwiej zbudować? Dom? Wydaje mi się, no. Że dom będzie ci łatwiej, ale No. żeby dom zbudować, to musi być ktoś, kto ten dom zaprojektował, tak? Ktoś, kto go wymyślił najpierw w głowie, potem narysował na kartce, rozpisał wszystko, potem Ja musi i no, być że ktoś, goda, że kto mam dwa przyjdzie. plany. Jedna na człowieka, a druga... Nie. Chodzi o to, że ktoś musi przyjść i ten dom zbudować, tak? I dopiero on powstanie. No. Sam się nie zbuduje. Więc dlaczego my uważamy, że życie na Ziemi powstało z jakiegoś kurwa wybuchu? Czyli w zasadzie samo z siebie? Jak człowiek się sam zbudował?
I autorowi książki chodzi o to, że musi być jakaś potężna inteligencja, coś, co wykreowało w swoim umyśle człowieka i dopiero go stworzyło. Nawet przez ten wybuch, ale musiało powstać wyobrażenie, w sensie wiesz. No, ja wiem o co ci chodzi. Coś musiało go po prostu wyobrazić sobie, bo to nie powstało z przypadku, kurwa, tylko doskonale zaprojektowane i zaplanowane, nie? Więc autor tej książki uważa, to jest też fizyk, który był tłumaczem tej pierwszej książki, tego Francuza na angielski. On dostał stypendium w Polsce, czy jakąś tam nagrodę uniwersytetu i został wysłany do Australii, żeby założyć laboratorium coś tam z laserami i teleportacją, czy coś takiego, nie pamiętam. No. I to naukowiec jest, to jest fizyk, dr Tomasz Hauke, napisał książkę Wola Wola, w której właśnie tłumaczy to, że być może Bóg, w którego my wierzymy, to jest właśnie ten wielki umysł, który gdzieś tam we wszechświecie i który stworzył to. A mało tego, słyszałem taką teorię, że cały wszechświat to jest ten wielki umysł. Wszystko, w sensie jakby go wziąć do kupy, jakby może on jest nieskończony, on się rozszerza ponoć, ale że to jest wielki umysł, który kreuje tą resztę, czyli jak się rozszerza, czyli w sensie tworzy kolejne planety, galaktyki i tak dalej, tak? I że no bo Bóg nie jest osobą materialną, ani rzeczą, ani istotą, tylko że to musi być coś, no, jak to opisać, on to opisał jako wielka inteligencja, jakiś potężny intelekt. I wczoraj słyszałem taką teorię, że ktoś uważa, że cały wszechświat, jakby można było go zamknąć w jednym pudełku, to był ten mózg, który stworzył to wszystko. No, ale nie można tego zrobić, nie? No to też jest ciekawa teoria, że możliwe, że wszechświat jest po prostu tym naszym Bogiem tak naprawdę, nie? Który stworzył życie na Ziemi i generalnie to życie na Ziemi to też tak według tej książki o tych kosmitach były 2 czy 3 rasy, które się tam gdzieś przemieszały, nie? Czarna, Więcej tamtych. I że one gdzieś tam... No, tam jest Też mi kilka gadał, ciekawych rzeczy opisanych z Biblii, które były prawdą, ale w Biblii Znaczy są zupełnie inaczej. inaczej nam przedstawione i my źle je rozumiemy, nie? Ta Biblia, prawdziwa Biblia, która była tam kiedyś napisana, którą przerobiono przez wszystkie wiary świata Tak, pod siebie. to już nie jest ta Biblia, bo No nie. rozwidział jak tłumaczenie niby tamtej Biblii, tej niby prawdziwej, że to przyszło z Egiptu i na przykład po 3 dniach zmartwychwstał z krzyża, nie? Zdjęty po 3 dniach zmartwychwstał. Chodziło o to, że oni tam w tym Egipcie w grudniu przez 3 dni mają strasznie nisko słońce. A nad tym słońcem, jak zachodzi, to jest właśnie krzyż tam północy, czy jak się to nam nazywa. I po tych 3 dniach Też może być, no. tego niskiego słońca one zaczynają wstawać. To po prostu Tak, i że to mogło być ta symbolika Biblia, tylko taka, nie? tak, ta Biblia to był opis wszystkiego, co się dzieje na ziemi. No, ale oni twierdzą, że Jezus istniał i mało tego, ten gościu jak go porwali, to oni go zaprowadzili tam, gdzie jest ciało Jezusa, tylko powiedzieli mu, że nie może go dotknąć. Może podejść bardzo blisko, tak żeby będzie mógł nawet powołać, ale nie może go dotykać. Czemu? I że Jezus nie ma pępka, dlatego że on się nie urodził normalnie. Nie wiem dlaczego. Nie pamiętam dlaczego. Drugi albo tam było polecone, żeby tą książkę czytać 2 albo 3 razy. Ja na przykład ja słucham z YouTube'a, ja zacząłem ją słuchać drugi raz i na przykład wyłapuję momenty, które mi umknęły albo na przykład już, wiesz, po jakimś No, miesiącu, nie 2 pamiętasz. zaczynam rozumieć trochę lepiej i inaczej niektóre rzeczy tam opisane, nie? Na przykład co oni jedzą jako kosmici? Oni piją około pół szklanki takiego płynu, który sprawia, że im po prostu się nie chce jeść przez bardzo długi czas. No, może yerba. I oni go częstowali tym i oni twierdzą, że to jest praktycznie to samo, co manna z nieba, która w Biblii została opisana i zrzucona dla ludzi. Tylko że było powiedziane ludziom, bierzcie tyle, ile wam potrzeba, bo ci, co wzięli więcej, to ta manna się zaczyna psuć i zepsuło im się wszystko, co wzięli.
rozumiesz? Aha. I tu była już lekcja, żebyśmy my nie jedli kurwa tyle, żeby się nażyć, tylko tyle, ile nam potrzeba, bo reszta się psuje. I ci, którzy wzięli tyle, ile potrzeba, no to przetrwali, a ci, którzy wzięli więcej niż potrzeba im było, no to im się to zaraz zepsuło, nie? I ostatnio trafiłem znowu na coś, co czytałem też ze 23 lata temu, że jest substancja, to się nazywa monoatomowe złoto, albo ormus. Znaczy monoatomowe złoto, no to tylko złoto. Chodzi o to, że jak znajdujesz grudkę złota, no to jest grudka złożona z cząstek, a cząstki są złożone z atomów, tak? Żeby No, taka no. grudka powstała. I monoatomowe złoto to są po prostu tylko i wyłącznie pojedyncze atomy złota, które nie tworzą żadnej struktury, same atomy. No i wiesz, jak tam w procesie chemicznym je połączysz, to ci powstanie cząstka złota, albo jak połączysz dużo tych cząstek, to powstanie ci grudka złota, tak? A tu chodzi o to, że to jest tylko atom. I oprócz tego inne pierwiastki też w takiej postaci monoatomowej. I to się robi, oni to produkują z wody z Morza Martwego, dlatego że Morze Martwe zawiera bardzo dużo soli mineralnych, które zawierają masę różnych innych minerałów, wiesz, z tych zwierząt pierwotnych, z kamieni, z różnych rzeczy, nie? No. I oni produkują coś takiego jak ormus, albo monoatomowe złoto, różnie to nazywają. I to się pije, nie? I to ponoć ma bardzo duży wpływ na, nie jako takie na nasze ciało fizyczne, tylko na nasz umysł, na naszą duszę i tak dalej. Na przykład niektórzy uważają, że pomaga im to, nie wiem, osiągnąć odpowiedni stan, żeby medytować, nie? To też trzeba być przygotowanym do medytacji, trzeba się wprowadzić, wiesz, oczyścić umysł z myśli, które ci przychodzą co chwilę do głowy, nie? I że to jest i gościu, który to w Polsce robi, No. pan Mako Londra, on właśnie wywiad z nim oglądałem, on mówi, że jak zrobił to sam w domu. No jak puszczasz czy kończysz? Ja nie chciał przerywać Johnny'u, bo go tak słucham, ale chciał jakiś do ubikacji, bo mi się już sikać chce i zrobić perwa. Spoko. I teraz nie wiem, czy Kuko z ciebie to puścić, żebyś to zagrał z Paw? Nie, to ja poczekam spokojnie. Idź. Dobra, to ja ze dwóch. Ja to miałem. Chyba nie wypali kieliszek w dłoń, by ukoić ból. Będę pił do końca z kompanami, to lepsze niż walić głową w mur. Bo na zdrowie tego pana, widocznie on więcej szczęścia ma. Bo na niechaj czyni dama, dzień po dniu, miłości wielkie dła. Na zabawy tej wszyscy bawią się, a ja stoję sam, bo dziewczyny, która zgadła serce me, porwał jakiś pan. Na zabawy tej wszyscy bawią się, a ja stoję sam, bo dziewczyny, która zgadła serce me, porwał jakiś pan. Słowy 1000 słów w jednym i więcej. Cóż poradzić nam, że urodę swoją ponad miłość mnie. Tobie wszystko sobie dam. Oj kuźwa, trzeba spać zaraz. Jak tam kuźwa żyćko? Łukos.
W miarę. Ale nie nudzi cię to, co opowiadam? Czy się zainteresowałeś trochę? Nie skupiałem się, bo wiesz, w chodzie to ciężko się skupić. No, w sumie tak. Jakbym grał z wami, to pewnie bym się nie skupił na tym, że wam opowiadać. No, ale co mógłbym ci powiedzieć? Jakbyś się zainteresował właśnie reinkarnacją na przykład, czy tą książką Wędrówka dusz, nie jestem pewien, czy tam, ale możliwe, że mógłbyś na przykład zrozumieć, dlaczego ty masz swoje problemy zdrowotne i znaczy dlaczego. Mógłbyś inaczej na to patrzeć, chociaż ja nie wiem, jak ty tam do tego podchodzisz. Podejrzewam, że się pewnie trochę przyzwyczaiłeś, no tak jest i już, nie? Czy nie wiem, jak to tam ludzie tłumaczą, że tak ktoś chciał, Bóg tak chciał, czy coś, nie? Różnie ludzie z różnymi chorobami, wiesz, ja odwiedzałem gościa w szpitalu, w hospicjum, który miał taką chorobę, że jego kości zamieniały się no nie kości, mięśnie, zamieniały się w kości, więc on tracił po prostu z roku na rok możliwość poruszania się. Był przykuty do łóżka. On miał tylko sprawne 3 palce, albo 4. 2 u jednej ręki, 2 u drugiej ręki i tylko dlatego, że jeszcze ćwiczył je używając ich, grając na padzie, nie? A tak poza tym to on nie mógł, wiesz, on nie mógł nogą poruszać, nie mógł zgiąć nogi w kolanie, był cały sztywny, nie? I to jest bardzo rzadka choroba. Gościu zmarł ogólnie, przeziębienie go zabiło, bo już organizm był wykończony jego, nie? No ale odwiedziłem go raz, przywiozłem mu wtedy Far Cry'a, bodajże 5 na PlayStation. I ja nie pamiętam, ja muszę to jeszcze raz przeczytać, ale w tej książce było o tej reinkarnacji wyjaśnione, dlaczego tak jest, że niektórzy rodzą się i albo się rodzą już od razu chorzy, albo po prostu spotyka ich jakaś ciężka choroba i wiesz, dlaczego, nie? I to też jest mniej więcej tak, właśnie tak jak Naukowi mówiłem, że taka choroba to jest lekcją dla nas, w sensie, że my musimy z niej wyciągnąć lekcję taką, wyciągnąć wnioski, żeby to nie chodzi o to, żeby się załamywać i tak dalej, tylko po prostu zaakceptować to i po prostu żyć, starać się żyć dobrze i być dobrą osobą cały czas, nie? Pomimo swoich problemów i tak dalej. Ja nie pamiętam, nie chcę ci tu jakiś bzdur nagadać, ale jakbyś ja może znajdę ci kiedyś ten fragment, to ci kiedyś może podeślę. Tam było właśnie dobrze wyjaśnione, dlaczego ludzie rodzą się właśnie albo w takich skrajnie patologicznych rodzinach, czego ta dusza wybiera taką rodzinę, albo dlaczego się rodzą ludzie już z takimi chorobami. Bo ksiądz jakiś gdzieś tam Bernardowiczowi powiedział, co jest dla mnie według mnie karygodne i bzdurą, że po prostu możliwe, że rodzice byli źli dla Boga i dlatego Bóg pokarał ich takim dzieckiem. To jest kurwa bzdura, najgorsza jaką kiedykolwiek słyszałem. Kim zatem jest w takim wypadku Bóg? Dlaczego to dziecko ma odpowiadać za winy rodziców, rozumiesz? To jest chore. Dla mnie ta reinkarnacja dla mnie ma więcej sensu niż religia. I wydaje mi się, że może nie wiem, może byś zrozumiał dlaczego, chociaż to zależy od ciebie, czy ty masz z tym problem, nie? Ja osobiście nie wiem, jak tam podchodzisz do tego, ale może byś zrozumiał na przykład, dlaczego tak jest, nie? I mogłoby ci to zmienić trochę punkt widzenia, czy podejście do samego siebie, nie? Że nie ma się co nie ma co gdzieś tam kuźwa żale, jak to niektórzy mają, zapadną na chorobę i wielki żal do wszystkich i do Boga i do nie wiadomo kogo jeszcze, że się stało tak, a nie inaczej. Bardzo ciekawe rzeczy wyczytałem w tej książce i też muszę jeszcze raz w sumie przeczytać. Czekam aż przyjdzie mi fizyczna wersja. Wszystko jest, kurczę, w naszym życiu ma sens. Nic nie jest z przypadku. Ja teraz próbuję właśnie, jak wiem na przykład to, że moja matka, wiesz, mi blokowała wszystkie moje, kurcze, wiesz, jakieś tam zainteresowania, których miałem mnóstwo naprawdę. To wszystko było złe. Tego nie powinienem robić, tego nie mogę robić, tamtego nie mogę robić. Mam się uczyć, kurwa, tylko do szkoły i tak dalej. Nie, my się uczymy całe życie, wcale nie musimy się uczyć tylko w szkole, nie? Poza tym to, co my się musimy uczyć, to w szkole nas tego nie uczą. No i tak moja matka na przykład mi blokowała, nie wiem, zainteresowanie komputerami.
nie rozwijała ze mną żadnych moich zdolności, sam wszystko robiłem. Tak jak ja na przykład z moimi dziećmi siądę i dawajcie porysujemy coś, bo wiem, że lubią, nie? No to już ja z nimi rozwijam te zdolności artystyczne, a ze mną nikt tego nie robił po prostu, bo najważniejsze co było, to ja mam się uczyć i co z tego wyszło? Kurwa, do liceum 4-letniego chodziłem 8 lat, bo się nie uczyłem. Tak. Znowu rozłączyłem, kurwa. Oj. Mi się już to granie znudziło. Nie mam ostatnio w co grać w ogóle. Niedługo wychodzą nowe gry, także będzie w co grać. No ale ja już nawet powiem ci nie śledzę za bardzo, co tam wychodzi, nie? Czekam na tego Starfielda, jestem ciekaw tylko, co to będzie. To wiem, że będę miał w Game Passie, nie? Tam co ostatnio kupiłem Red Dead Redemption 2, no to tak z dziećmi pograłem. I w sumie jeszcze bym pograł, dzisiaj mi się już nie chce, nie? Jedynka niedługo wychodzi. No, Czy już wyszła, no. no ale jedynka to też tam jadą po niej, że to jest takie kurwa naciąganie tylko na naszą kasę. Ja jeszcze wiesz, grywam sobie czasami, nie? Po południu czy wieczorami siądę. Ale mówię, nie mam pomysłu na streamowanie. Myślałem, żeby zrobić stream właśnie o takich rzeczach, jak teraz tutaj rozmawiamy. I jeszcze mam za mało wiedzy na ten temat. Ale coś może podziała w tym kierunku, zobaczę. Tyle, co się dowiedziałem, to że wiele rzeczy, które na przykład pomysłów moich, które sobie gdzieś tam zapisałem, często wiesz, nie wiem, chciałem coś kurwa otworzyć, jakiś sklep internetowy, wiesz, wszystko już wyczytałem, co, gdzie, jak, wybrałem na jakiej platformie, kurwa, wszystko i dochodzę do pewnego momentu, do takiej ściany, kurwa, że no w zasadzie mógłbym ją przeskoczyć, tak w cudzysłowie powiem, ściany, czy tą przeszkodę, ale po prostu jak napotykam ten problem, to mi się odechciewa, nie? I skąd to się bierze u mnie, że po prostu nie doprowadzam do końca pewnych swoich tych, nie? Którzy to nazywają lenistwem bądź prokrastynacją, a to wszystko też wynika gdzieś tam z naszych, no z tego jak byliśmy wychowywani, nie? Ja tak rozmawiałem z koleżanką ostatnio, ona mówi, że właśnie też z kimś tam na temat psychoterapii się dowiedziała, że to koleżanka i jej psychoterapeutką jest, że kurwa, więc większość problemów ludzi, którzy do niej przychodzą, to są problemy kurwa wywołane przez matki. Nie tyle ojców, co przez matki, kurwa, że matki po prostu przez swoje chore podejście, no ale to też jest, wiesz, nasze matki były inaczej wychowywane, kurwa, ich matki były inaczej wychowywane. I to tak chodzi o to, że z prababci przeszły pewne schematy w wychowaniu na babcie, z babci na twoją mamę, a mama przeniosła to na ciebie na przykład, nie? I ja to sobie przeanalizowałem, tak? I pamiętam, jak moja matka zawsze mówiła, że o, ja też nigdy nie mogłam, kurwa, coś tam, wiesz, że ja tego nie miałam, tamtego nie miałam, mi też nigdy nie pozwalano. No i z tego powodu ona nam też nie pozwalała, no i wiesz, i to jest takie powielanie schematu, więc, że ona nie mogła czegoś robić, kiedy była dzieckiem, no mówię o jakichś niebezpiecznych rzeczach, to my też nie będziemy tego robić, nie? To jest chore podejście do wychowania, no bo wiesz, wychowujesz nowe pokolenie, które powinno żyć zupełnie inaczej niż to, jak ty byłeś wychowany. Moją mamę bardzo zabolało to, że ja powiedziałem, że ja nie będę swoich dzieci wychowywał tak, jak ona nas wychowała. Nie dlatego, że źle, tylko że dlatego są pewne rzeczy, których no ja nie chcę stosować wobec moich dzieci, nie? To właśnie schematy, to najbardziej nas kurwa... To, co odkryłem, to, co się dowiedziałem i z różnych rozmów z różnymi ludźmi właśnie, że powielane schematy przejęte przez naszych rodziców, które później my nawet nieświadomie stosujemy w naszym życiu, a powinniśmy się po prostu ich pozbyć, nie? Tak jak moja matka ma schemat taki, że... Taki był schemat kiedyś, że jak się nie będziesz uczył, to będziesz rowy kopał. Tylko że w tych czasach jest tak, że ci, co właśnie pracują w tych drogowych rzeczach, remontach i kopaniu rowów, naprawdę dużo zarabiają. I to się zmieniło, więc już chyba się tak nie mówi, ja nie wiem, długo się tak mówiło. I to są właśnie stereotypy, schematy, które nam kurwa wciśnięto
Wczoraj to oglądałem, gość bardzo dobrze wytłumaczył właśnie ten mózg, że to działa jak taki komputer i że jakby spotykasz się z jakąś sytuacją, w której nie wiesz jak się zachować, to twój mózg podsunie ci takie rozwiązanie, które będzie gdzieś tam w podobnej sytuacji z dawnych czasów, w której byłeś, możesz nawet nie pamiętać, a dla twojego mózgu to było bezpieczne i przetrwałeś, więc ci podsuwa i wiesz, stąd ludzie się zachowują w taki, a nie inny sposób, nie? Czasami. Ja musiałem strasznie swoje nerwy ograniczyć. Ciężko mi było, ale już jestem w dużo lepszej sytuacji. Zwłaszcza jak pracę zmieniłem. Oj, ten Anek poszedł chyba się wysrać, a nie wylać. Nie chcę mi Dobra, się na razie już jestem. kłócić, nie? Pewnie pali. No, byłem. Jesteś już? Jest tak już tak. To o czym ja ci mówiłem, o tym, o proszku, tak? Tym mineralnym. On wpływa na ciało, niweluje metale ciężkie w organizmie, odblokowuje umysł człowieka, a także umożliwia sprawne funkcjonowanie organizmu. Monoatomowe złoto już po pierwszym zastosowaniu ogranicza starzenie się komórek, bo jest jeszcze złoto koloidalne i srebro. I lekarze to nieraz przepisują, to jest, wiesz, to w odpowiednich ilościach wiadomo, nie można przekroczyć. Jest to dla nas dobroczynne. Ale to monoatomowe ponoć jest lepsze i można je sobie po prostu samemu wytworzyć w domu, ale ja mam zamiar kupić. Działa też na umysł, poprawia jakość życia poprzez oddziaływanie na sferę psyche, specyfik znosi blokady, wzmacnia umysł, podnosi iloraz inteligencji, oczyszcza negatywne myśli. I tak skojarzyłem to, bo ten gościu, który w Polsce to robi, on mówi, że spożywał ten proszek, bo to może być proszek albo w płynie, ale generalnie mówią, że proszek jest najbardziej taki zbliżony do prawdziwego, nie? To właśnie mu się nie chciało jeść. On mówi, że przez miesiąc praktycznie nie jadł w ogóle obiadów. Wiadomo, jakieś tam jabłko, kurwa, gruszkę, banana, ale tak od nie jadł w ogóle posiłku, mu się nie chciało. I przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, że hostia, w sensie to, co ludzie komunię przyjmują w kościele, że była jakaś babka, która też nie jadła, a przyjmowała tylko hostię. Wczoraj oglądałem taki kanał Okiem Szamana, który właśnie na temat religii i Biblii mówił. Czy prawdziwe nauki Jezusa, to mniej więcej to, co ty mówiłeś tam, że ponoć ta komunia święta, którą dają nam, ludziom, którzy przychodzą do kościoła, to nie jest ta sama, którą ksiądz przyjmuje sobie. Ja mam podejrzenie, że ta hostia to jest zrobiona właśnie z tego proszku, który tak budzi świadomość, a wiesz, generalnie klerowi, kościołowi, politykom i innym kurwa ludziom zależy na tym, żebyśmy byli cały czas, żebyśmy się nie rozwijali duchowo, żebyśmy nie odkrywali, wiesz, prawdy na pewne tematy, nie? Znaczy, wiesz co, Johnny, ja ci powiem, mnie to strasznie ciekawi. Mam też takie do ciebie pytanie. Czy w tym momencie poszedłbyś na wojnę? Jaką wojnę? No, między dwoma krajami. Właśnie, Dlaczego miałbym iść? no bo u góry dwóch polityków się powadziło i każą iść na wojnę. To niech sobie oni idą, ja bym nie poszedł. No ja by też białą-flagę wywiesił Tak, i w życiu gdybym był w dupie to w miał. Polsce gdybym był w Polsce i Polska byłaby zaatakowana tak jak przez Niemców wtedy, Nie, ja go dam o teraz, o dzisiejszych czasach. to prawda, Że teraz, bym no, poszedł, nie wiem. bo było bezpodstawne zaatakowanie Polski wtedy, tak? Przez to, że ktoś chciał po prostu ogarnąć całą Europę i zniewolić Znaczy, ja go wszystkich dam ludzi w o- Europie, to bym poszedł. Ale przez takie polityczne rzeczy jak Rosja, Ukraina, nie poszedłbym. Ale ogólnie, ja by w To, że ogóle to nie są poszedł na ten, ja się dziwię, że są tacy ludzie, którzy w ogóle idą na wojnę. Nie poszedłbym. Bo to jest- Nie poszedłbym, albo bym był takim żołnierzem, który powiedział, że nie będę strzelał. No ja się Rozumiem. dziwię, że ci żołnierze się po prostu tam nie... No ale ci w Rosji to poszli dla pieniędzy. Co oni tam mają, kurwa, pomyśl sobie. Ukraińcy można powiedzieć, że poszli, żeby bronić swojego kraju, ale Rosjanie poszli, kurwa,
bo im pieniądze zaoferowano. Żołd, kurwa. Zresztą w Rosji nadal panuje takie przekonanie, że kurwa, pójdziesz do armii, zrobią z ciebie człowieka, będziesz miał pieniądze, będziesz żył, dadzą ci mieszkanie, kurwa, samochód. No i tak jest, no i niestety tak ludzie idą też. Niektórzy idą z własnej woli, niektórzy idą dlatego, że rodzice go do tego, wiesz, może nie zmuszają, ale wałkują mu cały czas ten temat i gość się decyduje iść wstąpić do armii, tak? Już to do mnie w ogóle się wojsko zmienia, powinni kiedy, kurwa, wybucha zlikwidować. wojna, Wtedy oni nie chcą iść do armii za żadne pieniądze. Nie mógł tego przewiśnić. Co? No ja, Nie ale... mógł tego przewiśnić przez tak... Ale wiesz o co mi chodzi, że to jest, żyjemy już w tych, tak po pierwszej wojnie, po drugiej wojnie światowej, żyjemy już w takich czasach, że kuźwa, no to jest bez sensu, że ktoś się u góry powadził i my się mamy za kogoś Ale, bić. ale to nie musi oznaczać likwidacji armii. Tak jakby ci ktoś powiedział, że wszystkie kopalnie należy zlikwidować, bo są odnawialne źródła energii. No przecież tak robią. Ale nie do końca jeszcze, bo nie wyrabiają się. Źródła energii. Ten gość, który robi ten proszek w Polsce, ten Mako Londra, No. on ponoć ma auto Pamiętaj, że to przerobione też na jest silnik praca dla wyjeźdźny, ludzi jak każda inna. No ja rozumiem, ale chodzi mi tak o takie coś, że kurde, że dziwia się, no. Ja nie wiem, no ja by... Dezercja się to nazywa, jakby coś takiego zrobił, no kurde, no nie będę nikogo innego krzywdził, wiesz, Dezercja to jest kiedy byłeś w armii i uciekasz z no to uciekłbym, no nie wiem, no. No to prawie jak ciężko z więzienia, tak? Jesteś kurwa uciekinierem, a tutaj dezerterem, no. Czeka cię za to kara, sąd wojskowy, więzienie. No nie poszedłbym, dlatego że ja w tej chwili mam za dużo do stracenia, żeby iść na wojnę. No, Zresztą wojna nie jest dla mnie, jeszcze jak byłem w wojsku, po wojsku też się interesowałem militariami, chciałem, wiesz, gdzieś tam może nawet bym wrócił tam, ale w tej chwili to wiem, że to nie byłoby dobre. dla mnie to jest dziwne, że kurna ludzie się Te zgodali, książki, co wyczytałem, na wracając do froncie by się jedzenia, zgodali i kuźwa, wiesz, broń opuścili, sromę to oni wszystko. twierdzą, że dobrym dla nas rozwiązaniem w zastępstwie dla mięsa jest to mięso produkowane w laboratorium z No, komórek macierzystych, bo to nie zabija zwierząt, nie szkodzi a zwierzętom, tam jest taka chemia, ja cię... No. niekoniecznie musi być chemia w tym. Nie, to no zniszczy, nie? Aha, No, właśnie, bardzo ciekawa książka właśnie przy jest, okazji, bardzo ciekawa. przy okazji The Last of Us, nie? Oni się tam zarazili, bo jakiś tam jest grzyb, który atakuje No. zwierzęta i to potem na ludzi przeszło, bo jedli tam No. pieczywo czy coś takiego. Tak. I teraz przecież jest takie coś, że chcą ze chrząszczy jedzenie robić, nie? Żeby my to jedli, te No. robaki. No. No a oni właśnie tam to było, że te roboki, te wszystkie tam jakieś chrząszcze czy nie chrząszcze zapadają na ta choroba, nie? No. To cała ta ściema ekologiczna to jest kurwa biznes. Kolejnym krokiem agendy którejś tam jest ograniczenie spożycia mięsa. I teraz tak, bazując na tej książce, którą ja czytałem, Misja to się nazywa ta książka, tam padło takie ważne zdanie, że narzucanie komuś swojej woli jest największym przestępstwem, jakie jeden człowiek może zrobić drugiemu. Czyli to, że rządy, czy jacyś kurwa tam, nie wiem, Anek, kim są ci raj. ludzie, Już próbują inaczej jak chcę. zmusić Ludzie zabijają. ludzi na ziemi, nas, w Europie, na świecie, do tego, żebyśmy, nie wiem, właśnie przykładowo przestali jeść mięso, to jest złe, bo my powinniśmy sami do tego dojść. Powinniśmy się powinni nas Ale edukować. wiesz, na jakiej to jest a nie, że zasadzie? oni nam to... Ej, to jest na takiej Wiesz. zasadzie, że my mamy przestać jeść, a elity będą dalej jeść mięso. Tak, właśnie o to chodzi. Ale to wiesz, no, jakkolwiek to jest dobra zmiana i to tak samo było tam, nawet jeśli to będzie naprawdę dobra i korzystna zmiana dla ludzi w danym kraju czy w ogóle na świecie, No. to kiedy ona jest narzucana przez kogoś wszystkim, to jest źle. To ludzie sami powinni o tym zdecydować. Czy ja chcę jeść to mięso, czy ja nie chcę jeść tego mięsa na przykład, nie? Bo po to mamy wolną wolę, żebyśmy mogli sami decydować o sobie. I to było reinkarnacji. Jak dusza już ląduje tam,
jest to tak jakby przewinięcie jej życia na ziemi, to też sprawdzają decyzje, jakie O kurde, sorry. podejmowałeś. Czy to były dobre decyzje, czy złe. Zdrowie. I wiesz. To w ogóle te dwie książki to mogę wam polecić. Wędrówka dusz Kurde, Michaela ten- Newtona i Wulkanie. misja The Rocket. To będziecie wtedy wiedzieć, o co chodzi. Bo na przykład w tej książce misji jest opisane, jak oni go zabrali na ten statek, to zatrzymali się w takim równoległym świecie. To jest, jak oni to opisali, to jest miejsce, żeby po prostu ludzie z Ziemi nie widzieli, gdzie oni są. A oni są wciąż gdzieś tam, wiesz, na ziemię, powiedzmy, nie? Tylko po prostu znikają, pojawiają się w równoległym świecie. No i tam była jakaś skała, jakieś, kurwa, nie wiem, kamienie i za skały wyszła... Oni w ogóle mówią w tej książce, że ten równoległy świat, w którym oni są, tam wpadają ludzie, którzy na przykład... Jest kilka miejsc na ziemi takich, gdzie ty nie będziesz wiedział nawet, przekroczysz i wpadniesz do tego równoległego świata. To jest Trójkąt Bermudzki, między innymi najbardziej znany i wiesz, w tej książce było tam opisane, że za skały wyskoczyli Namek jaskiniowcy, tacy pierwszy, proszę jaskiniowcy bardzo. z taką maczugą, że normalnie w tych czasach człowiek by takiej maczugi nie podniósł, nie? Tacy, kurwa, wiesz, dzicy. I ta, która go tam, ona się nazywa Tao, która go na tym statku, wiesz, oprowadzała, tłumaczyła mu to wszystko. Mhm. Ona zabiła jednego z tych tam, tych jaskiniowców, czy dwóch. I cała grupa się zatrzymała, wiesz, zaczęła składać pokłony do niej i ona telepatycznie jedynej kobiecie w tej grupie jaskiniowców przekazała informację, że mają po prostu się zwijać stąd, nie? I zabrali te ciała i zaczęli tam, wiesz, kamieniami zasypywać, tak groby tworzono. I ona mu wyjaśniła to, że ona ich zabiła, że to są ludzie, którzy tu wpadli przez przypadek. Tak jak właśnie, powiedzmy, w czasach prehistorycznych trafili w takie miejsce, gdzie jest, no my tego nie widzimy, jest, powiedzmy, nazwijmy to portal do równoległego świata. Oni tam wpadli i powiedziała, że stąd praktycznie nikt nie wraca. Nigdy. Tak jak właśnie w ten Trójkąt Bermudzki, ona powiedziała, że oprócz Trójkąta Bermudzkiego jest jeszcze kilka miejsc na ziemi, gdzie takie coś może się zdarzyć. I był opisany przypadek chłopaka z Ameryki, który szedł po wodę do studni. Była zima, był śnieg i zaginął. I rodzina poszła, no logicznie rzecz biorąc, po jego śladach na śniegu. On nie doszedł do tej studni, jak się ślady urwały, a to było szczere pole, tam nie było jakichś, wiesz, No. dziur, zabudowania, to było po prostu studnia na środku, kurwa, pola, powiedzmy, nie? I te ślady się urwały w jednym miejscu. I on prawdopodobnie wpadł w taki portal. On chyba wrócił później, ja nie pamiętam, jak tam była ta jego historia, bo tą historię tego chłopaka można gdzieś opisać, nie? Przeczytać, ja nie pamiętam, jak się nazywał. I że oni tam wpadają i stamtąd nie wracają, a ona to, że ich zabiła, tych dwóch, to tak naprawdę im pomogła, dlatego że oni teraz reinkarnują. Bo ona mówi, oni są gorsi niż zwierzęta. Mogliby nas zabić tutaj, nie? W sensie, że w ogóle ona powiedziała, że w tym, jak już ich tam zabrała go, i że tu nie odczuwasz bólu. W sensie, że nawet, wiesz, nie odczuwasz bólu, ale jakbym cię bardzo mocno uderzyła, Boże, to to było. bym cię zabiła, mówi, nie? No. I ty nie będziesz czuł bólu, ale jednak cię będę mogła zabić, nie? I że ona ich po prostu uwolniła z tego, dlatego że oni tu będą siedzieć kupę lat, z nimi się nic nie da zrobić. Oni się nie dostosują do życia, oni będą dalej tacy dzikusy i tak dalej. Wszyscy, którzy tu wpadli, niektórzy nawet nie próbują się stąd wydostać, nie? No i później oni polecieli dalej, nie? Ona nam opisała trochę na statku swoim. Wiesz, oni go zabierają aż na ich planetę. Na tej planecie mają zwierzęta takie jak my. Mają krowy, kangury, kozy. A mają też inne zwierzęta, trochę inne, nie? Nie ma tam pieniędzy. Oni nie jedzą mięsa, nie jedzą zwierząt, żadnych nie zabijają. No chyba, że zagrożenie. Tam jest opisana scena walki z gigantycznymi mrówkami, coś jakby mrówkami, nie? Gdzieś tam jeszcze jakieś międzylądowanie mają, czy coś Tak takiego. podobno było w raju, nie? No, że zwierzęta żyły między sobą i no, nie krzywdziły się nawzajem. No, powiem ci, że ta książka bardzo, bardzo to chodzi o to, że tą książkę zrozumie ktoś, kto ma już jakąś wiedzę, nie wiem,
wiesz, na temat świata, historii, starożytności. To jak zbudowano piramidy, to przy użyciu ich technologii było rzekomo, nie? No na pewno. I piramida służyła do Jak taki jeden, między innymi słuchaj, do komunikacji z nimi. że ci Czyli przerwia. Jak według ludzi żyjących taki jeden na klocek. klocek z piramidy ileś tam ton ważył. No, I kuźwa, oni opie... Teorie uczą, że kuźwa... albo tam, gdzie w Biblii jest napisane, że wtedy usłyszeli głos Boga, to nie był głos Boga, to był ich głos. Oni tak uważają, że oni to na polecenie tego Boga. Tej najwyższej istoty, która gdzieś tam jest. Bo naszą planetę nazywają planetą łez i cierpienia, albo bólu i łez, albo bólu i cierpienia. I nasza planeta jest na najniższym poziomie. Planety też na słyszę najwyższym o tych poziomie. poziomach, że Tak, w końcu- planety o wyższym poziomie mają 9. Na najwyższym poziomie, na tej planecie, najwyższym poziomie, właśnie na tej Tiechobie, tak się nazywa ta planeta, żyją oni i żyje ten najwyższa ta istota, czyli ten najważniejsza, ten Bóg, powiedzmy, nie? Mhm. Ale zaaranżowali też mu spotkanie z kosmitą z innej planety. Z planety, która, nie pamiętam jak się ta planeta nazywa, nawet jakbym miał nazwę, to i tak nikt nie wie o tej planecie, pierwsze usłyszycie. Ale opisana była ta postać, był mały, krępy, można powiedzieć, że kwadratowy, nie? Typek. I on chciał porozmawiać z tym pisarzem. On nie jest pisarzem, a to napisał tylko tą książkę z tym porwanym. Po to go właśnie ściągnięto. Że on, ten przybysz, na jego planecie jest ta jego planeta jest na takim samym poziomie jak nasza planeta. Mhm. Mają podobne problemy, mają religię, granice krajów, mają prawo też, które jest nieprawidłowe, więc zmagają się z podobnymi problemami. I że oni przylatują na Ziemię, niektórzy, po to, że myśleli, że będą mogli Ziemię zasiedlić, ale jednak nie zrobią tego, dlatego że nasza planeta jest na zbyt niskim Ale- poziomie. Kamper. I chodzi o to, że tutaj oni raczej nie zamieszkają na naszej planecie. Na Ziemi. Kurde, ten tam No, stoi na tym. I chodzi o to, żeby teraz jakby się ludzie na Ziemi obudzili, tak chociaż tych ludzi jest coraz więcej obudzonych. Ja już widzę, ile jest kursów kurwa, tych, wiesz, psychoterapii, hipnozy, kuźwa, te wszystkie takie medytacyjne rzeczy. Masa tego już jest, nie? Ludzie się coraz bardziej budzą. Jakby otwierają swoje umysły na istnienie pewnych rzeczy, których my nie widzimy, a one są. Jakby 100% ludzi na Ziemi osiągnęło ten stan takiego rozwoju duchowego, to by dopiero zaczęło się coś dobrego dla nas dziać na Ziemi, a tak będziemy niestety skazani na złe. I taki ważny cytat jest jeszcze, że przykładowo zrobisz coś złego komuś na Ziemi teraz, w swoim życiu i ujdzie ci to na sucho. Tak ci się tylko będzie wydawać, bo za każdą złą rzecz wyrządzoną innej istocie, osobie, jak nie odpowiesz teraz, to odpowiesz za 10, 20, 100, 200, 300 lat. W następnym wcieleniu odpowiesz za to, czyli jak się urodzisz znowu, to właśnie na przykład może być to, że urodzisz się i będziesz na przykład, przykładowo, jaka jest analogia tego, połamiesz komuś ręce. Tak, że ktoś będzie do końca życia kaleką, albo nie zrobisz tego specjalnie, albo zrobisz specjalnie i to będzie z twojej winy. I nikt o tym nie wie, tylko ty i twoja ofiara. I on się nigdy nie wygada, bo ją zastraszyłeś. I do końca twojego życia nikt się o tym nie dowiedział. To jak ty reinkarnujesz w kolejnym życiu, to się nie zdziw, jak się urodzisz, że będziesz miał, albo się urodzisz bez rąk, albo będziesz miał kurwa krzywe ręce, albo będziesz miał zdeformowane, bo to będzie twoja odpowiedzialność za to, co zrobiłeś tamtej istocie w poprzednim życiu. Tak ja sobie to tłumaczę, stąd się ludzie niektórzy mogą rodzić z jakąś chorobą, bo to jest ich jakby kara, że muszą odpowiedzieć, a może się też tak zdarzyć, że z tymi chorobami to było trochę inaczej wytłumaczone, jak tu Hukosowi mówiłem, ale może się tak zdarzyć, że ty się urodzisz znowu, powiedzmy, będziesz żył normalnie jako dziecko i wydarzy ci się wypadek, w którym zostaną ci połamane ręce i bez powrotu do ich używania
przez to, że w poprzednim życiu ty komuś zrobiłeś taką krzywdę, że on po prostu stracił ręce albo coś takiego, nie? I o to chodzi w tym cytacie, że jak ty wyrządzisz zrobisz cokolwiek złego i nie poniesiesz odpowiedzialności od razu, to powinieneś podnieść od razu za 10 lat, albo nawet w następnym wcieleniu. Odpowiedzialność za to cię dosięgnie i tak, i tak. Rozumiesz? To, że ktoś, kurwa, nie wiem, zamordował ileś kobiet i się ukrywał przez ileś lat i aż do końca, aż do czasów jego śmierci nikt nie rozwikłał sprawy kryminalnej, kto mordował te kobiety i gość umarł, on odpowie w kolejnym swoim życiu za to, co zrobił w tym życiu. No i to dla mnie to ma sens, nie? Bo tak jest... I o prawie jeszcze, jak oni tam opisali, że prawo powinno być takie, że złodziej powinien być naznaczony na czole, że to jest złodziej. Druga rzecz, za to, że ukradł, powinien mu obciąć rękę i wtedy ona o to opisała, że na którejś planecie takie prawo jest i co to prawo sprawiło, U nas też jest że takie nie ma- prawo. że przez to prawo nie ma żadnej przestępczości. Dlatego, że nikt nie chce być oznaczony jako złodziej albo morderca i nikt nie chce mieć obciętej ręki, czyli jak ukradłeś, obcinają ci rękę, którą ukradłeś. Jak ukradłeś lewą ręką, to ci lewą obetną, tak? Jak prawą, to prawą. Takie prawo kiedyś już było i to było stare prawo, ale ono właśnie, widzisz, się wywodziło z tych właśnie, nie wiem z czego się wywodziło. A ci dali tak nie robią, no, te Araby. No gdzieś muzułmanie. tam jeszcze takie prawo funkcjonuje, tylko że widzisz, oni to prawo sobie ponaciągali też pod inne te, nie? I wiesz, no, nie wiem, no, ale chodzi o to, że gdyby takie prawo było, to tej przestępczości nie byłoby. Bo wiesz, to nawet jak ci nie obetną ręki, ale na czole wypalony znak, że jesteś, kurwa, nie wiem, gwałcicielem, mordercą, pedofilem, no to nikt by nie... I żyj sobie, masz prawo żyć dalej, możesz robić wszystko, tylko że ludzie cię nie będą tolerować, rozumiesz? To będzie dla ciebie największą karą. I oni to opisali, ja nie wiem, dlatego mówię, ja czytam jeszcze raz, bo to jest taki natłok informacji w tej książce. Ona nie jest długa, się czyta jak jakiś science fiction o porwaniu chyba przez kosmitów, nie? Ale to, co oni tam opowiadają o tym, jak to wszystko na naszej planecie wygląda, jak to działa, o Jezusie, o kuźwa, no wszystko jest tak opisane, może mogłoby być bardziej. I ja zacząłem w pewne rzeczy wierzyć, dlatego że wcześniej przeczytałem książkę o reinkarnacji, a to, co oni piszą o reinkarnacji, to mi się łączy z tą książką, którą przeczytałem, a obie były pisane w innych czasach, nie? No. I tak samo z tym proszkiem, tym Ormusem. Zaczęło mi się to kojarzyć, dlatego że jak ten gość powiedział, że on nie jadł przez miesiąc, przez to, że to spożywał, mi się przypomniała historia jakiejś kobiety świętej Teresy jakiejś bodajże, która jadła tylko hostię i przypomniało mi się o tym, co oni pisali w tej książce, że ich pokarm jest tak stworzony, żeby na bardzo długo zabijać głód. I nawet chyba to muszę sprawdzić, że nawet gdzieś tam w Mongolii, wiesz, w dawnych czasach tych Chingis Khana i tak dalej, jak oni gdzieś tam przez te stepy na koniach podróżowali, a nie mieli jedzenia, to właśnie, że podają niektóre legendy i podania, że oni mieli ze sobą jakiś biały proszek, którego zanurzali palca i oblizywali i to im wystarczało, żeby przetrwać. Więc to mogło być też to. A to można sobie samemu zrobić, to monoatomowe złoto, czy ten Ormus. Jak to? Ormus. Ja sobie za jakiś czas chcę to zamówić i sprawdzić. Ja sobie zamówię w płynie. Znalazłem taki sklep Las Szamana. I on tam, Ja tam ponoć kokainę. bardzo silne niektóre. No właśnie, nie, on sprzedaje w kroplach. Że to jest zawiesina w płynie. W sensie, zawiesina, nie? W postaci zawiesiny, że jest skuteczne. Gdzie to jest Ormus? I na przykład on ma tutaj Ormus Chillout. 80 zł za 20 ml. Jest też Detox Dreaming Inner Power. Któryś jest napisane, że jest bardzo silny. Ja sobie właśnie ten najsilniejszy kupił, żeby sprawdzić, czy to kurwa rzeczywiście działa, nie? Siła działania bardzo intensywna, tylko dla doświadczonych.
wysokowibracyjny regenerator DNA. Jego zadaniem jest transferowanie świadomości i dostrojenie do wyższych wibracji. Pomaga w byciu tu i teraz, zwiększa uważność i powinien być eksplorowany jedynie przez ludzi, którzy mieli styczność z tą substancją. Dzięki swoim unikatowym składnikom, które pochodzą z najdalszych, pradawnych. Ten Polak około 20 lat temu dostał ten proszek od kogoś i jako, że znał się trochę na chemii, postanowił w ogóle sprawdzić, czy to nie jest ściema i czy on zawiera rzeczywiście te pierwiastki, które mówią, czyli złoto, srebro, platyna, iryt, rod i tak dalej. No i sprawdził, się okazuje, że zawiera, nie? Że są to te pierwiastki i że to nie jest jakaś ściema, jeśli chodzi o zawartość tego. Teraz tylko kwestia sprawdzenia, czy takie ma działanie, nie? Ja mam zamiar sobie zamówić z tego sklepu w Kroplach. Jeszcze jeden sklep mam i to jest firma polska, która to produkuje, Invex. Chyba tak, Invex. Oni produkują dużo specyfików, suplementów diety i to jest firma chyba z państwowym kapitałem ogólnie, nie? Muszę sprawdzić. Gdzieś to widziałem, że jest po prostu, wiesz, to jest taka firma w Polsce, która ma rekomendacje tam jakiegoś państwowego instytutu, więc to też jest, wiesz, nie, że jakaś ściema. Generalnie tu jest napisane, że tych ormusów, że one nie są zalegalizowane. Dlaczego? No, dlatego, że może właśnie nie chcą, żebyśmy to używali i one są sprzedawane, jest podane, jak się powinno ich dawkować. 1-4 krople na każdy dzień. Po przejściu okresu próbnego można zwiększyć do 10 kropli dziennie, ale przy każdym jest napisane, że produkt jest oferowany dla jego wartości historycznej i etnograficznej i jest dostarczony bez wyrażonej lub domniemanej przydatności do określonego celu. Jest to po prostu surowy okaz botaniczny lub próbka naukowa. I wiesz, w sensie, że oni tutaj od razu dają informację, że wcale nie mówią, że należy go spożywać, nie? Żeby nie było problemów. Więc, no ale wiadomo, że to jest tak jak Tak, kupiłem dopalacze, medyczną nie? marihuanę. Ja kupiłem medyczną marihuanę tu w Irlandii, susz i był po prostu znaczek, że to nie jest do palenia, to jest herbatka. No oczywiście, że kurwa możesz sobie to spalić, możesz sobie herbatę zaparzyć, ale ja sobie to paliłem, nie? Więc, no kurwa powiem ci, że ja ostatnio przez bardzo ciekawe tematy przechodzę i to, co ci mówiłem o doświadczeniu poza ciałem, to ja takie doświadczenia miałem, ale to były dosłownie kilkusekundowe, dlatego że ja się zawsze wystraszyłem i jedno miałem tak intensywne, że dosłownie czułem jak wpadłem w swoje ciało, tak jakbym po prostu spadł na łóżko z powrotem, rozumiesz? Obudziłem się od tego i czułem to, co ci mówiłem, że masz pozostałości snu. Ja jeszcze przez chwilę po obudzeniu się czułem, że jakbym spadł, rozumiesz? Czułem to na sobie, że spadłem po prostu z jakiejś niedużej wysokości na łóżko, nie? A po prostu wpadłem w swoje ciało z powrotem. I to można u siebie wywołać poprzez różne wizualizacje, rozluźnienie się odpowiednie i tak dalej. To wszystko się łączy z transem, z hipnozą i tak dalej, nie? To co ci mówię. No. Ja widzę po swoim dziecku na przykład, po Matyldzie. Ona nieraz się tak zawiesi, że wiesz, patrzy się w telewizor, ale ja widzę, że ona w ogóle nie ogląda go. Czy gdzieś patrzy w coś i że w ogóle ja do niej mówię, ona w ogóle mnie nie słyszy. Małe dzieci tak mają, nie? Wpada w taki trans. No nie, małe dzieci tak mają, ale my wszyscy Znaczy widzę to po Zosi, nie? Bo też, No właśnie. wiesz, Kaś się zapatrzy, tam nic przecież nie ma. I wiesz o co chodzi? U takiego małego dziecka ten umysł nie jest jeszcze tak napakowany tymi Zepsuty. programami, tymi schematami, więc on działa jeszcze, powiedzmy, bardzo naturalnie. I wiesz, dla mnie jest to interesujące, co się dzieje w tym momencie u dziecka w głowie. No i to, co ci mogę powiedzieć, ja mam 2 dzieci, nie? Emilia ma 10 lat już. Jako, że ona była naszym pierwszym dzieckiem, mi się wydaje, że my bardzo dużo rzeczy źle zrobiliśmy. I jej zachowanie jest naprawdę... Ona na przykład schodzi rano i mówi do mnie... Najpierw mówi tak, posprzątasz? Ja mówię, że co posprzątać? Bo tu jest bałagan, posprzątaj. Ja mówię, nie. I zaraz jest problem, bo ona na pewno nie będzie sprzątać. Ja nie będę za każdym razem sprzątać, bo ty nie potrafisz, bo to... I ona mnie opierdala, rozumiesz? Ona strasznie wkurwia mnie opierdala, wiesz, i już dostała zjebę dzisiaj, że za kogo ona się uważa, nie? A jej strasznie przeszkadza bałagan.
I wiesz, to nie jest tak, że u siebie w pokoju nie ma porządku, tylko ona nie rozumie tego, że ma młodszą siostrę, która nie ma sensu, żebym ja teraz sprzątał te zabawki, bo za 5 minut znowu będą zabawki rozpiżone, nie? Ja nie będę co 5 minut kurwa sprzątał na jej własne życzenie. I ona bardzo szybko się denerwuje, wpada w nerwy takie, wiesz, i to po mnie przyjęła, bo ja też, chodzi o to, że ja złe emocje w domu pokazywałem a Matylda ma 3 lata i ona na przykład już zupełnie inna, nie? W zachowaniu i w podejściu już do mnie nawet samego, nie? I trzeba uważać z dzieckiem właśnie, bo tobie się wydaje, że na przykład, Kos. że twoje dziecko jeszcze nic nie rozumie i nic nie pamięta. Dobra. Owszem, ono nie rozumie i nie pamięta, nie będzie czegoś pamiętać przykładowo, ale jego mózg to zapisał. I rozumiesz, i ja to zrobiłem źle u mojego dziecka, tego najmłodszego. Jeszcze jak jadła te papki ze słoiczków, nie chciała jeść. Ja wpadłem w takie nerwy, że chciałem jej po prostu, już końcówka była, chciałem jej na siłę to dać, wiesz, mówię, jedz to już takimi nerwami. Od tamtej pory ona nie pozwala mi się w ogóle nakarmić, nie? No i nie muszę jej karmić, nie? Ale nie pozwala. Snajper. Może będzie wychodził. Od tamtej pory mam Bóg. tak, że jak ja nabiję na widelec i chcę jej dać do buzi, żeby, wiesz, jak nie je, No. nie już z nerwami, to ona mi nie pozwala, nie? A I to chodzi o to, że Zosia mi właśnie- robi coś takiego, że... Żeby... Ja nią na przykład, jak uczyła się chodzić, nie? Dawała rączkę, żeby nią trzymać. A ja go sama. I teraz wiesz, dobrych, żeby wziąć nią kasztanten, to mi nie do. Ale Mika też nam nie dawała ręki, żeby iść, nie? Ona sama zdecydowała o tym, że już nie chce do wózka, sama zdecydowała o tym, że nie chce smoczka. Ani jedno, ani drugie moje dziecko nie używa smoczka. I sama zdecydowała o tym, że ona chce siku już do kibelka, nie do pampersa. I wiesz, to było spokojnie, ale no mówię, parę rzeczy żeśmy źle zrobili no i ja i moja żona, nie? Dlatego ja chciałem przejść na pół etatu, bo ja się zorientowałem, że przez to, że ona jest cały czas ze moją żoną, moja żona nie zawsze wszystko znosi dobrze i też jest nerwowa, więc że to się źle odbije i ja dlatego przyszedłem na pół etatu, żeby być w domu częściej, żeby i na przykład ja to widzę, że moja córka teraz już dwie mam, ale miałem tylko tą jedną, to widziałem, że ona się zupełnie inaczej zachowywała, kiedy ja byłem w domu, a moja żona w pracy, a zupełnie inaczej się zachowuje, kiedy na przykład jesteśmy oboje w domu, albo jak moja żona wróci, nie, z pracy. No. Jakby, wiesz, no nie wiem. Trzeba uważać po prostu, co się robi z dziećmi, bo to się później odbija i... Czy nawet to... w moim domu często były kłótnie, nie? Nie było tak dziewczyny za bardzo. Ja pamiętam gdzieś tam kiedyś matkę ojca olać, bo się napił, nie? Tylko, że z całości tego podsumowania mojego dzieciństwa wychodzi, że ojciec alkoholik, który pił od 16 roku życia, był tym lepszym rodzicem niż moja matka, która nie piła, nie? Bo mimo, że on był alkoholikiem, on i był rzadko w domu, ale miał dużo więcej zrozumienia, dużo lepiej słuchał nas jako dzieci niż moja matka. Ona wszystko musi być tak, jak ona chce. No to tak większość kobiet ma. A tak, wiecie. I moja matka nie miała do mnie cierpliwości. Ja na przykład nie potrafię swojej córce pójść pomóc odrabiać ją lekcji, dlatego że ja się szybko denerwuję przy tym. Dlatego, że jak moja matka Jeszcze? ze mną odrabiała lekcje, Po co go dać? Leżał w rogu na... nie potrafię na przykład lekcji odrabiać z dziećmi, dlatego Ale że ja dwóch się tam. denerwuję. A to wiem teraz, że to wynika z tego, że jak moja mama ze mną robiła lekcje, ja czegoś nie zrozumiałem, a nie potrafiła dobrze tłumaczyć. To ona strasznie szybko traciła cierpliwość, ja nieraz zostałem w łeb za to, że nie rozumiałem. Zamiast mi wytłumaczyć, wiesz, no tłumaczyła pewnie na różne sposoby, tylko no ja byłem taki, jak to ona mi powiedziała, bo z nią rozmawiałem, że ja zawsze byłem taki, nigdy się nie spieszyłem, zawsze wolny, jak się coś w szkole stało, to nigdy nic nie mówiłem, musiała się od kogoś dowiadywać. No ja jestem do dzisiaj taki, nie? Że
Ja nie potrzebuję, kurwa, wiesz, nie lubię pośpiechu. No i właśnie, i stąd to wynika, że ja na przykład jak mam iść tłumaczyć córce lekcję, a teraz jeszcze po angielsku Kur- muszę, nie? No. To mi puszczają nerwy, jak ona nie rozumie po prostu, i wiesz... Ale to jest, wiesz, żeby kogoś... No, Przestałem to robić, tylko moja żona z nią odrabia, a w tej chwili jest tak, że to już moja córka sama te lekcje robi, nie? O. Jak ma jakiś problem, to i tak moją żonę woła, bo... No bo wiesz, ja nawet jak mi nie puszczałem nerwy, to po głosie moim słychać, że ja się zaczynam denerwować, nie? to ja musisz z tym popracować. Też. No ale ja nie chcę też jej stresować, więc do tego też... No ale ona sobie radzi w szkole generalnie, nie? No ale to co wynikło z mojego... Ja nie poszedłem do liceum, bo ja chciałem... Bo moja matka mnie tam wysłała, nie? Dobra, słuchajcie, chłopie, Wiesz, wszystko tak to fajnie, wygląda. ale ja spadam, bo jutro muszę wstać, bo już jest 3. Także jak mi się jeszcze, jutro mi żona pozwoli grać, to jutro też wieczorkiem. Ja ci dobrze radzę. Ty się wejdź na książki, albo chociaż przeczytaj te dwie i sobie wtedy wyrobisz punkt widzenia na pewne sprawy, może inaczej. Tak jak Hukosowi mówiłem, przeczytał tą Wędrówkę dusz, to są 3 książki w ogóle, ale Wędrówkę dusz o tej reinkarnacji, to może zrozumie na przykład dlaczego ma problemy zdrowotne w tej chwili, nie? I co może być tego przyczyną, albo to nie, że mu się to, wiesz, że mu znikną te problemy, No, tylko no. może samo zmiana podejścia, tylko tak jak mówię, może Hukos jest do tego przyzwyczajony, może właśnie bardzo zdrowo do tego podszedł, że akceptuje siebie takim, jakim jest, tak? No bo widzimy, Hukos żyje, jest bardzo aktywny, wypełnia swoją rolę zajebiście jako moderator na czatach i wiesz, no ma jakieś rozrywki, ma jakieś pasje, hobby no i w zasadzie może się okazać, że on jest dużo szczęśliwszy niż my, ludzie zdrowi, powiedzmy, rozumiesz? No, Tak wiem, może o co być. chodzi. I tak samo jest na przykład z tobą, że ludzie gonią za pieniędzmi i pracują ciężko, kurwa, poświęcają pół życia na pracę i praktycznie poświęcają wszystko dla pracy, po to, żeby być szczęśliwszym, żeby mieć pieniądze, a w zasadzie się okazuje tak, że twój szef jest tylko troszkę szczęśliwszy od ciebie, kiedy ty dla niego pracujesz, nie? W sensie, że No. mimo, że ma więcej pieniędzy, on wcale nie jest dużo szczęśliwszy od ciebie, który próbuje tych pieniędzy, kurwa, wiesz, zarobić, nie? Johnny, też nie jest tak tyś do powinien końca. jakiegoś podcasta albo coś w tym, Trzeba po prostu swoje w życie tym temacie byś coś musiał przewartościować zrobić. i ustawić inne priorytety. Wiem, mówiłem już o tym, No. ja nie mam z kim rozmawiać na takie tematy, więc boję się też tego, że wiesz, ja muszę sobie utrwalić pewną wiedzę i że coś powiem źle, zaczną mnie hejtować i tak dalej. Nie wiem, czy będę dobrze znosił taką krytykę. No, wiesz co, Będę widział u siebie efekty to, pewnych zmian. ja cię przeszkolę co To wtedy będę do krytyki i potem jak ktoś takie No. pierdoły pisze, jak na YouTubie ten gościu pisał, no to ja jeszcze go bardziej podpuszczał. Ktoś to Andrzejek widział, nie? Mhm. No i w końcu już w pewnym momencie przestał bić do mnie. Nie wiem, ktoś z was jak chce książkę, to mam linki na YouTube'a, mam też książkę tą To poślij to tam tu na Discordzie, Mam- na pogaduchy i mam w PDF-ie. Jak ktoś chce sobie przeczytać, to mogę podesłać. jest ten. U mnie na Discordzie te pogaduchy, to tam wrzuć. Dobra, Ale to nie, no to po co wrzucać? No, to ktoś musi chcieć. Jak ktoś nie chce, to nie będę. dobra, Więc wiesz. to mi to tam prywatnie poślij, to obejrzę. No. Ja uciekam spać, jak się uda, to tam jutro się będziemy widzieć. No, Dzięki za grę. Pozdro. dzięki. Fajnie można było pogadać. W sumie większość czasu ja gadałem, ale fajnie, że ktoś mnie mógł posłuchać, chociaż tego. No, a to przy okazji, żeś się mógł wygodać swojej wiedzy. No To też tak, jest... ja nie mam z kim pogadać ogólnie ostatnio i dlatego też nie gram, nie siedzę na Discordzie, nie rozmawiam, już nawet nie piszę tam u Duma za często, bo A co tam właśnie u niego nie żyje? mam o Tam? czym. Żyje, przeprowadził się tam z dziewczyną, mieszka teraz, Aha. że coś tam sobie robią, nawet coś streamował ostatnio. O, Niczym. dobra, nic. Dzięki, No, Johnny, Hukos, to trzymaj trzymaj się. Ja uciekam. Pozdro. Wielka, hej, hej. miłej nocki. Cześć Hukos, miłej nocki. Dobra, to tak, Godom, uciekam. Dzięki za oglądanie. Nie wiem, czy się jutro uda, ale
Jakby się tak udało, to... Powiem tak po prawdzie, to miałem ino godzinkę grać. Ale wyszło jak wyszło. Dobra. Dzięki za wszystko. Trzymajcie się.